a kganneng a modimo o nkwele a re ya leboga Tony ka molaetša o e leng gore o a rereša ka kapa radio wa bona baloile ge ba ka go hlakiša go letšatši le le modimo o tlo no ba robatša ba swara ke boroko wa feta bašala ba gomanyana ba nnoši ba be ba iteana ka magadima gona mo ba nnoši wena o fetile o le motho o be le tshepe o be le tumelo lefase le ke la modimo le makokokoko a lona a le laole ke baloi ba ka no be ba kgona gone jwale ba šarakantšha seemo e fela nako a bona ya gore ba roba le o fete e tlo fitlha le lefatshe ke la morena le makokokoko a lona ke a tekwa man dula thapelong o phetha ditaelo o fokotše leleme le la gago le nngwe le nngwe ya gago wena wa e bolediša le botša le dira mathata a lena le botša le dira ditoro tša lena go le dilo tše dingwe boyfriend a o e botše le molekane ya gago a o mmotše no gomola wa re tu a bona dilo di diragala ka kapa radio metsotsošile ke masomepedi-šupa fela ka kapa go ikela go iri a ya lesome ka kapa radio re dira jwang moroka a ke dire ka tsela ye ke moka ke go goroše ke moka re tle re kgone go bona gore na dilo di eme ka tsela mohutamang ya banna ya nkgore ke tsene ka fa man tsena ka mo kakapa radio tsena ka mo ke moka o kgone go bona gore na ka kua go moremi o ya ka tsela mohutamang kgane jale mo go diagalang mo okay oa ganeng ke bona tše dife mo jwa lena lucky o eme jwang ka moo ke bona dilo tše dingwe tša maloba mo nna ke nyaka tša lehono ga gone molato ka kapa a re tsene ka mo ke moka re kgone go amogela moroka a kgone go tsena a tamiše babogedi ba theeletše balli ba rena ba lekgono re tsena ka kae ka kapa radio a re tsene ka fa a re mogoroše leboga ka gore yalo motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 fm gape go ka le melotšane o ka be wa theletša melotšane wa be wa re gore phaphara wa kry-a nako ile moroka a ke tle ka mo go wena ka mo weng ngwanešo ke go tamiše ke go amogele semmušo ka gare ga diphapošekgašo tša motse community radio lanegong la pitšentše kgolo ebile ke tshepe ebile ke dumela gore go tloga malobaneng mola ra kgaogana go nna le wena dilo di sepetše gabotse le ge e le gore ke a tseba gore go khutša gona mane ga o khutše le ema ke le ema ke dikoša ke maikarabelo a ka gae wa ema mane moroka e fela ke thabela ka mehla ge ke go bona o no ba gona ka mokgola ke go tsebang prof a ke go leboge malume ka kapa ao a ke a leboga madume nnete ge e sa le re kgaogane maloba modimo o sa re ile mosa le mogau re sa gata tala gomme ya bola
tšwelopele re sa tšwela pele a ke tamiše ka kua mafaratlhatlheng ke ba dumediše magagešo re sa lebale go tamiša babuši ba rena magoši ya borena mangaka a gešo ke tamiše batheeletši ba ba theetšang motse community radio station ke a ba tamiša bathekgi ba go thekga mananego ka moka re boe re tamiše ka moo pitšeng tše kgolo ka moo batswadi ba ka le kae nna re gone koko o sepela le mmešo ke morwediaka ke morwediago a go molato felo ke ba gamang ke ba khosana ko Marapiane o le ba ga kgosana go ba ga kgošana a khosana ko Marapiane ga kgosana ya mara ke khosana ya KG KG not KH a ke re le ba ibitsa ka Setswana o ke kgosana nna re ke kgosana ao ke khosana alright. eh koko ka leina ke mang nna ke Maki khosana ka sereto o mang nna ke motlhaping o motlhaping o se re gannyane koko a ke sesebe re betša marapiano koko a tsebetša ka marapiano ba sa mpalla aowa ge se palela wena se tla tšea ke mma ka mo a ke kgolo mane ka leina ke mang ke nna Aida Masquat. o aida mmaskwati khosana le wena wa palelwa seretong eish ye Mm. wa mmane aida okay a gona bothata re a leboga kere malome ka kapa kuola ka fale le tlilo mo theeletša o tlo lefa melao a ke re ba le motse o molomong ge re tsena ka gona o ne molao jale go ne melao ya ka mo radiong a re itheeletšeng a kere re tle re kgoneng go tswela pele ke a leboga right motheletši wa motse community radio re a leboga ba ga khosana re a le amogela ka gare ga lenanego la pitšeng tše kgolo gomme ba gešo re kgopela gore difounu a di beng silent fawe sa bobedi re kgopela gore nnete fela godimo ga tafola ntle le go dika-dika solo mathata a lena ditlaišego tša lena di tseba ke lena se sengwe gape ba gešo re no kgopela gore re se ke bebe ra bitša maina a dingaka baporofeta dikereke mo moyeng ge e ka ba le ile la tekgwetša ka gare ga mathata a bophelo le ile la tekgwetša le ile ka kua ga ngaka moremi le yena ke ngaka tsoko le kgono e tla ba ngaka moremi ge re tšwa ka mogare ga diphapošikgašo se sengwe gape re no kgopela gore re hlokomeleng mahlapa ba gešo re apeše mpolelo wa tseba re boleleng ga botse jwale ka batho ba bagolo ka ge se ya le moya se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane a re reng lentso le lengwe le lengwe ge le tšwa ka mo ge le fitla tsebeng ya motheeletše le duleng ga botse e se ka ba leo le lomelago se sengwe gape dilo tše le di bonang mo ke di-camera mo ke tloga ke dumela kudu gore especially kgaetšedi ya ka mola mo difounung moo ne le go bona pitšeng tše kgolo mathata a ba bangwe wa ba tseba ba bangwe a ba tsebe jale bona ba le kgaetšedi ka ohlong o ba bona mo difounung le kgone le ba swere difounu ba lebeletše wena lebaka la gore di-camera tše di beng gona ba gešo re bile le mathata a mantšhi kudu mo e leng gore go swana le lena le ba ga khosana ge le moki ba bang ba meloko le metswalle ya lena ba šetše ba founelane ba raga a ke rile ya ba bona šibele ba ile gore segiša ka batho ba ile gore tlontlolla ebile ba be ba feleletše ba tšea mantšu ba letsentšha ona ka ganong ba botša ba bangwe ba ga bolena gore le boletše ka mokgwa le sa bolelang ka baka la gore gone batho ba bang ba kgahla ke mehlako ya batho gone batho ba bang ba kgahla ke dintwa tša bana ba motho gone batho ba bang ba kgahla ke ditlaišego tša batho jwale ge le mo le tlo kry-a thušo ba bang ga ba tlo go rata ebile ba bang ga ba rate jwale di-camera tše ke tša go captura nto ngwe le ye nngwe ye e leng gore re tlo e bolela ka mo gore le ge ba ka tle ba botša ba bangwe ba re le boletše ka tsela ye go sa tshwanelang e be gore le bona ba teponetše ba tekwetše jale ke lona lebaka la rena la gore dilo tše di beng gona ba gešo gore motho mongwe le mongwe a kgone go teponela a tekwele jale re a leboga ka gore yalo ga gone molato moroka ke nagana gore e wetše ke nagana re e wetše ke moka kgona le setsopolwana fa ge ke fetša go bapala setsopolwana se mmagorena letlana pele no tsena ditabeng kgaetšedi ya rena o tla ba theeleditše fale mo e leng gore ala di bea gabotse o tla di bea gabotse mo e leng gore lešile tše dingwe ka ntle yena o tla di tšea di tsentšha ka gare jale ga gone molato telang ke tša motheeletši
ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga a re a leboga mma gore na ditle ditaba ee amen ke dumedisa bontate ka kapa le ntate moremi le babereki mmogo le bona ee papa nna ke iretse mo dipitseng ke na le bothata ba mokhalabe wa ka sela a tlhokofala ka 89 so ha tlhokofetse ke ntse mengwaga ke lebeletse lebitla la hae ga le sake ga le wele kore le ntse fela go fitlhelela be ke bona mengwaga e tsamaya ke mmeela letlapa so ke mmeetse letlapa ka 2015 ka be ka le bula ka 2015 ge ntse bophelo bo ya ga go sa loka selo ka mogae ga ke itse gore go iragalang mara ke sentse ke na le ditaba tse ke tlo di bolelang ka lefu la gae ka be ke tswa ke reng ke ko nyaka tsa bophelo ka montle ka reng ke tswe ka marapiane ke lebelele tsa bophelo ke utlwe gore bothata ba dibitla lela ke eng ge ke fitlha ko kerekeng tsoko ba mpotsa gore ba re ke nyaka tsa bophelo ba re mokhalaba wa gago o kae ka re mokhalaba wa ka o robetse ba re mokhalaba wa gago ha robala ke re o robetse ba ra mmona o tshwere ke ba botlhale kore mo ile ka lapa mogopolo ka kry-a ke sa itse gore ke tla reng ka gore nna ke itse ke mo lokile mara e le gore bothata bona ke bo bone mathomong ga yo bolokiwa ko bogadi baka ke ne ke le ka mo motseng wa ka mara ba kgonne gore he mokhala ba ka a tlhagelela go na le ngaka e ba e biditseng e tlo berekana le mofu nna ke ntse ke le teng ga ba mpotsa selo ga ba ira selo ba berekane le stopo sa mokhala baka e ba fetsa go berekana le stopo sela ba tla ko nna ba nyaka tšhelete ke re bjanong tšhelete ke yang ka re na la ntherisa le itirela dilo ka bo lena tšhelete ke yang ba re gape o feditse mmereko ka re ngaka tsa malapa a lena ga ke tsene mo tsona ya ba gore namile ba tloga ka bošiu he re ya mabitleng ke tlogetswe ka mo ntlong ga ba ntseya ga ka bo tlhoboga mokhala baka le bana ba ka šiba tlhoboge papa a bona ke ntshitse ke koko ka mo ntlong a re le re le tloela ngwana mong ka mo ntlong le sa motseng ke iketse mabitle a ka bolela selo go boeng mabitleng he go buiwa kwa le batho ba phatlhalela ka bošiu bo bo latelang ba tlha ba tshwere mmuna a ke itse kutlwe ka bana ba mpotsa ba re ba ngathile mmua ko mabitleng ba re tlhapisitse ka ona ebile ba re nositse le metsi ba o tshetse metsi ba ba nosa metsi a ona sentse ba ona mo kore ka moaka ga gona ntho e lokang kore go bothata go boima bana ga ba utlwana bekenyana matsatsinyana morago matsatsi go tlhakatlhakane ka mo ga o sana kutlwana ga o sana selo and ke na le bothata ba gore he ke le ka mo ntlong yaka he ke le beanana ga ke robale ka lefifi ke robala ka le bone ka bakeng la gore no na le selo se seng se ne se rata go ntshwenya he ke le ka mo kamoreng so he ke le ka mo kamoreng he ke kry ke tshwara go tla phefonyane engwe e tshesane e re ke ntshwarisa boroko he re ke tshwara ke boroko selo sela se boela mo dikobong bjano ke thome ke tshoge ga ke sa tima le bone ke tima le bone setse le tšhatši le tlhabile bjano ke yona ntho e ntshwenya ene he ke robetse go na le bothata ba gore ke a utlwa ka re motho o bula lebati mara ga ke mmone ka dinako tse di rileng go ya maseng lebati le le tswalle gape mare lona le tswaletse mare ke a le utlwa re la bulega ebile la tswallega ka mo ntlong ka mo jarateng ke tlhwa ke re a bana ke ba raya ke re nna o itse ke a makala he ke robetse ka mo ke še ke tshware ke boroko ka mo morago ka mo o ka re go na le batho ba ba bolelang o ka re go na le dimpša di a bolela ga ke itse gore go iragalang ka mo jarateng mara ka no tlogela ka re ke tla irang ka gore ke lekile go tsamaya mola le mola ke nyaka dithusa mo dingakeng tsoko ke paletswe kore ke tsamaile ke paletswe e be ka feleletsa ebile ke ntsha kgomo ka mosakeng ke patela mongaka mara ga o na selo se se lokang ka mo gae kore tsa bolela mo e le gore ke lebetse ngwanaka nna tse mama ka di bolelang ke dinnete tsa gore lebitla le tsere nako le sa wele e be nabo a ira letlapa modima lebitla le le sa weleng ene tse tsotlhe tsa di bolelang gore re nositse mebu ya ko mabitleng re nwele ebile a re a tlhoboga ene le nne ntse re tsamaya ka tsa bophelo re hodile re le so re le rena re itebelela tsa bophelo ko ntle ra utlwa gore ba re ka mo jarateng ka mola go na le ntho e epetsweng and then e ira gore go na le kgwedi tse e leng gore
a ke itse gore ka mo tlasa mmu ka mokgwa ba epetseng e ira eng. Kgwedi tseo tse ba di badileng tseo go nna le ntwa ka mo jarateng. Re tlo thaba maybe 2 months-nyana after mo a re utlwane. Nne re thaba 2 months after mo a re utlwane. So nna re lapisa bophelo bo boso a re tlhaloganya gore pila-pila go iragalang. Ka re ntho e setse e affecta le bana ba rena, re na le bana a re bereke a re reng. Re kry-a balekane le bona re bona o ka re a tlaisega a re itse gore ko pele le ko morago ke ko kae. That's why ra ba ra kgopela mama rena gore nke re ngwale mo dipitseng le rena re kry-e thuso go tshwana le ba bangwe motlhomong re ka kry-a thuso. Mma gorena le bontšhitše gore e le robetse ka leswiswi go ba le moyanyana o tlang ke moka wa le tshwariša borokonyana ba ka pela. Ke moka selo sa wela mo godimo ga dikobo. Selo se ge se wela mo godimo ga dikobo ge mohlomongwe se le gare se dira se se nyakang go se dira le se kwa jwale ka eng. ebile ga šenke se thomi se tsene le nna se wela modima he se wela modima dikobo e be setse ke se utlwile ka pele ke seke ke itse gore se tshabetse ko kae. A šenke se tsene le nna ka mogare a ke robale nna ke robala ka masa wa o sa robale koko ke a tshaba ke utlwelela radio bosigo kao fela o betlelela furuku. selo se se tshwenya ka mo kamoreng ya gago fela kapa le ka dikamareng tše dingwe se ya ka ditšhitšhing mohlomongwe. Koko baneng ke mo ke sa itseng mare le bona ne ntse ba bolela ekile ka tsamaya le bona ba re go na le ntho e ba tshwenyang mare bona ba sampotse bjanong nna ka mola ke tshuma le bone ga ke time le bone ke nna ke tshumile le bone right through ga ke robale ke lala ke utlweletse radio ka masa ko bona ke tshwara ke boroko ke bona gore bjanong o ka re ba ba tshamekang bosigo ba phatlhaletse ba tsamaile. Phapano ya ge o laetile le bone le ge o robetse ka mo leswiswing e ba eng. e ke tshumile le bone a ke tshwenye ke selo O kgona go a robala. ke kgona gore mara gore ke tshware ke boroko aowa ke a robala gore ke itlhaloganye gore kana ntho engwe le engwe e ka nne ya tlhagelelang ile be ka thusa ke ngwanyana wa ka tšatši leng a robetse le nna a bantha re mma o tlho gore selo sa go tshwenya ke se bone ka tseno e se le ko godimo a di-whole troop kwa and ile ka bitsa batho ba bangwe ke ba kereke tsoko ba tla ko nna kwa ke kgopela thapelo gore ke ba rapedise ka mo motseng ola wa ka ke agile thorumo ke šiile bana ka mo ntlong e kgolo nna ke agetse ka montle bontate ba leila re he ba tsena ka mo ntlong ela ba re ba thapelo ba re ntlo e mo e beileng mo teng hai o e beile mo go leng selehe ke re bjano bo selehe ke bang ba re golo mo o ka re batho ba ba bosiu ne ba beile dilo tsa bona ba re ke legae la bona bjano nna ke tlhomile ntlo moo ke ka mokgwa e ntlhokisang boroko bontate ba lese le bantha ba re tla boa le ka tseno a šenke ba boe. Ngwanyana ga go a reng o e bone mo godimo a diotoropo ko mofe ke ena o ke nang le ena jwaleng kana o bolele ka yona kgaetšedi Dilo tse di batho iralang ka ka mola phentlele ditabeng dilo tse di iralang ka mola ntate ka kapa ke tse dintšhi nna ebile se tse di nkwisa moya. kgaetšedi yaka re nyaka ditaba mo lebaka la gore re nyakeng ditaba la mona mogala bo a ka morena ge nkebe e le gore mathata a lena ga a bohlokwa o be a tla no romela batho gore tsamayang lo ntšeelang ditaba letlete le ntlhalosetse jwale o titimile boroko šomo gore a kgone go tekwela ka tšagage ditsebe gore a kgone go tseba gore ga botse jwale tše batho ba ba di bolelang di nyaka 1 2 3 4 jwale ge re bolela tše dingwe re di bea ka potleng re bolela tše dingwe tše dingwe re bela ka mola then re tlo ba le mathata ka baka la gore ga a tlo go tseba re swantse a tla le thuše godimo ga eng. Nna ntate ka kapa ke na le gore ke bone mola le mola e rile nako nngwe ntse ke robetse le mamaka ya re ke o tshwara ke borokonyana ba kgotshwane e be le gore ntho e ka e bona e tlhagelela ke e bone le gore e folwile mo kae ya wela mo kae mo mpetong so e rile ke thoma ke mmotsa ebile ke jika ke lebelela ko lefestereng ntho e le ke thoma ke mmotsa ba gore e tsamaile ka mmotsa ka re o itse o tlhola o bolela mare this time yona ke kgone go utlwa and then le gone ke na le gore sometimes ne ke na le go itisa le bona ka mo jarateng nna ke nna ko motsenyaneng waka ke itisa le bona ka mo jarateng sound e iragalang ka mola itse like o ka reng motho o emetse gore batho ba tswe ka mo ntlong like o ka re o emela mama ka gore ga a tswa ka mo ntlong e kgolo a ya ka mola
e thome e irehe sound eo like motho o ka re o tsamaya mo modimo o utlwa di-footstep go na le dilonyana tse dintšhi tse di iragalang ka mo jarateng and then a ke kgone go tlhaloganya gore go iragala eng so that's why ebile ke re sele ka bona gore ke le nna ke tswe ka gore a re kgone go itse ko pele le ko morago ya re ko ke ileng ko teng ba mpotsa ba re go na le ntho e epetsweng ka mo jarateng and then ntho eo he e epetswe e na le nako ya yona ya gore e le lwesa ka mo jarateng e na le dikgwedi tsa yona and then dikgwedi tse ba bolelang ka tsona ene ke nnete ke di tlhalogantse gore ke tse di feng kgaitsedi aka ke nyaka nto o e boneng ntho e ke e boneng e ge o be o e bona jwale ka eng jwale ka phoofolo ya ke phoofolo ya maoto a mafo like o ka re ke kgabo ke phologolong e nngwe so ya matlho mane ya matlho a makimanyana ko ra ke itse gore nka re ke kgabo ke kgabo ntho e ke e boneng ke like kgabo okay ka kamoreng ee ka mo ka moreng ya mama ee and then ka kua ntlong e kgolo ga nke dilo tse di diragala fela ka kua mme a robalang ka gona ka ntle ka ko ke robalang o lebelela tv ka mo ntlong e kgolo a kere Yeah. and then mama ka ga lebeletse tv ka mo kamoreng ka mola ebile dilo tse dintšhi di a bone wena a sa di bone a ntse a tshwere ke boroko ba motsose ba re ape wena a wa bona selo ga thoma ya ko kamoreng ya ga ya yo robala o ka re ntho ga thoma a khulla e tsena le ene e thoma ka o namela ko godimo ga ntlo mama ka moagileng mo teng go na le ne ona le setlhare sa mmilo ntho o ka re e namelela mo setlhareng sa mmilo e namelela ko godimo kwa and then e kgone go fitlha mo kamoreng ya gae o lebana le mo ke robalang mo teng so ebile ba feletse a tlositse le sone setlhare seo a kgone go utlwa gore pila-pila bano ga se tlositse go namela ntho yo namela bjang sanamela morokashedi ba gešo apa ba ga khosana taba tša lena di kweša bohloko thata fela di ka lokišega koko mogala ba gago bolaile keng nna ile a re ke ile gona ko kerekeng tsoko ba re e sene ba mpotsa gore mokhala ba gago o kae ka re o robetse ba mpoditse he le gore mokhala ba gago wa itse gore o tšele ke eng ka re aowa ga ke itse gore o tšele ke eng ba re mokhala ba gago o tšele ke botoro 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 ba re na ntirile lekgowa ke tshasa borotho ka botoro ka re bjanong borotho ka botoro ke bona bo ka irang gore bo tlose motho ba re mme he gona moo ema pele koko repeater statement sa gago ore ba reng ba re mokhala baka o bolaile ke borotho ga ke a nthekela botoro ke tshasa borotho ba re o ntirile lekgoga owo ee ore ka mantšu a mangwe mogala ba gago o hwetše go fepa mosadi wa gago aha yona fao alright Mm. wena ntle le seporofeto sa gore mogalabe o hwetše potoro wena o bone bolwetši ba mogalabe leng bolwetse ba gae nna bo mmakaditse o gotlhotse o ka re ke beke ande ke mmotsisa ke re marakhane o reng o tshwere ke mokhutlhwane na a re ke a gotlholanyana o ka re ke mokhutlhwane mara se nna mmakatsa bošigo ge nna a robetse o ka re go na le motho go nna a bolela le yena ena a dumela fela a sa bolele a no dumela fela bao e le ge ntse o ya ntse ke lebelela ga gotlhola ka be ke checka dipampiri tse a kgelwa sefuba mo tsona ka di kry-a di na le madinyana gona mo se ne ke bona go na le madi ke tlo mo tseya ke buisa ko tleliniking ba re a ye sepetleleng sa ko Jubilee ke sentse re o bereka Jubilee ka mo isa Jubilee ke ntse le ena ntse ke ya ko motlhola ko Jubilee tšatši le ke ileng la bofelo ke re ko motlhola ka bošubila nthare o boe ka bošigo ke ha mpotsa gore o tle o ntlele le kamo ya go kama moriri ka re ke ikutlwa gore o ka re ke kaone ke maybe ke tlo o tsamaya le wena nna he sene ke tloga mogo ke re ka bošigo ke ya ko tla le ka mo and then a tla kame moriri furu he ke tloga ke tlogile le mmane wa bo mmatswalaka ra ya ko Jubilee ya re fitlha ko Jubilee kwa ke ra mmane ke re mmane hai o ka re ke a tlhakatlhakana ke itse gore go iragala re ngwana ka tiisetsa mo monyakong wa o to nne ba le mona ne ba beile banka re fitlhile ra nna mo bankeng moo he ko komela ka mola
ke ra mmane ke mora ke re mmane gape ga teng mo mpetong a re o ra bja ngwana ra mmeo ka re aowa mme motho o ga teng gwa tlhagelela nne sa ba botsisa re nka le thusa ra re re tlo bona molwetse a re molwetse mang ka ba botsa gore ke mang a re o nna tlile maabane ke mang ka re ke nna o lle ke botlisetse ka mo ka jeno a re mo maotong a gago e sene moruti a ba thapelo a neme a tima. Nna ke boela ko mama ka e bolelang ya ena papa ka bolwetse bo ba hae boo. O lwadile re mbone mara ha a lwala sebaka. Beke ya lwadileng ka yona thoma ke bolwetse. O na le dikgomo kwa hae. O irile lesaka a lokisa lesaka la dikgomo a itrafile a bereka motshare otlhe letsatsi le fisa. Ya re ha tlo ikhutsa no na le setlhare sa jakaranta ka mo hae nako a teng. A re bitsa ba botlhe bana ba hae a re laela a re botsa gore mang a ire eng mang a ire eng mang a ire eng. Go a tlhaela mosaditsoko o ha tlhaela papa a ka re lampona bana ka mokgwa ke leng ka teng a re ke so ka lebaka la mosadi ola ke kgopela re le motlhokomele. alright Mm. ke ya lekwa ke kwele koko a bolela taba gore ge mogala ba fetša go robala ba ga bo mogalabe ba tlile le ngaka gore e tle e bereke setopo sa mogalabe O bea go papa and then koko wa ba jikiša ba berekane le ngaka nna ke ntse ke le gona mo ba bereka setopo a šiba ntherise a šiba ire selo ngaka ne e le ka mo gare a ke re mofu ga ira ba mo thireletsa mo bona ne ba le ka mo ngaka ne e le ka mo lepokising bo mogadi bone ba ntse koko ntle mo lefestere ba butse lefestere ba bolela le ngaka e kamo nna ke ntse le bakekole ka ntle ema bo mogadi ba go ba basadi ke bona ba tlileng le ngaka ke bona ba tlileng le ba be ngaka batla ba bereka ba setopo bereka setopo ke ntse ke le teng ga ba ntherisa ga ba re selo kore molane go bereka bona fela nna ne ke sena sei mo tabeng ya mokgalabane le hule ke la ngwaga mang 80 89 89 22 February. 89 ne okay go ne dilo tše ding koko ka gare ga lapa la borena ge di direga goba ka malapeng a rena ga re se ra swanela go di dumelela lebaka e le le mosadi a ka setšo ka ga gage a tla ka lapeng a tla bereka setopo pele ga gago ba bereka monna gago sa tsebe gore ka kua tailo ba e bjang ka kua ke ang ya mathomo ya bobedi le boletše polelwa gore go ne bana ba ba nošitšweng mobu wa mabitla potšišo ke gore lebitla leo be e le lamang After ba fetsa go boloka papa ba nathile ona mmu o the very same time. alright Ee. and then lena le noša bana mobu wa lebitla le le sa tsebeng gore setopo ba se file letšwa la mohutama Bona ba nne ba re nwesa mama ka no sena ntho nna ka e bolela ne le bona ba re nwesang ntho e mebue. a ke le botšeng le tlo ba le mathata why ke re le tlo ba le mathata ga gešo le swanetše le tsebe ditokelo tša lena bjale ka ge le le basadi godimo ga banna ba lena re a tseba ebile re a dumela gore bontši ba malapa a mantši ge monna a fetša go tlhokofala polelo e re o bolaile ke mosadi fela go polelo yeo a e re gore mosadi dumela go tlaišwa o tlaiše ke bagabo monna e le ge o ba prova gore wena o tsebe selo gopola gore monna wo ke wa gago monna wo ge e le gore wa tshwenya o tlo tshwenya bana ba gago ge e le gore wa poka o tlo pokela lapa la gago o bue o nweshe bana mobu o sa tsebe gore papa go bona o ba mmerekile ka eng ntwa mathomo e re swanetšeng re e tsebe ge go tlhagile lehu re tswa le mosadi wa mohu re ya go nyako tseba gore mohu o jele ke eng mara ge re solela yena re ka sepele le yena re tlo ya re nnoši and ra gapeletša gore ya dilo re ne re nnoši taba ye ke taba ye nngwe e leng gore e no ba boima mara ke thoma go lemoga gore batho ba bomme gabotse ba bantši ba ne go dira diphoso tše ntšhi kudu ge re e tla tabeng ya go swana le ye kudu go bahu basadi ba babedi ba ka se tšee sephetho sa gore ba tla go bereka mohu banna ba kgoro ba le gona
basadi ba babedi ba ka se tšee sephetho sa gore ba tla bereka mohu e le ba babedi gomme banna ba kgoro ba le gona bana ba mohu ba le kae. Maloba be ke sa lokiša ye nngwe ya basadi ba babedi ba tswa go epolola lebitla ba ya go bea letswa godimo ga ngwana. E kgono ke basadi ba babedi ba buile ba ile go bereka letswa mme a le gona a dutse mo gomme ba bereka mogala ba gage ka mola. Re swanetse re tsebe koko gore mohu o e leng gore ba mmereka go ne le kgonagala gore a be kotsi godimo ga lena le lebaka gae e se taba ya gore wena o ka ba o tseba se sengwe ka polao ya gage. Nto mathomo letswa la gona ba le diretše ka gae. Ya bobedi ke sefe sephiri se se beng se diriwa gore wena jwale ka ge o le mosadi wa mohu se ka tsebišwa gore mohu bolaile ke. Ya boraro bana ba gago ba tlaišega ba kwa dilo di bula mabati. Nka go bula lebati a se tokološi ke sepoko. Ene potšišo ke gore sepoko ke motho. Potšišo ke gore motho o ke mang. O tseba kang gore ka nako go be go berekwa dilo tše e be e le gore mogalabe tsoga o tlo tshwenye bona ba ba ka gae. Go ntse le go nyaka go bona gore lapa la gago le ka gare ga bothata. Bona gore ke thoma go kwa ba re kgabo e nametše wardropo ka gare ga lapa la motho. A re bolele ka toro, le bolela ka ntho le e boneng. Go ne le phapano ya toro, go ne le phapano ya pono, go ne le phapano ya nto o e boneng so. Ga bo itlile ka gae ka lapeng le go beng go ne mohu ka kamoreng e nametše wardropo. Ene koko ga a robale. Koko o tlo robala jwang ge e le gore mogala ba gage ga a robala. Bitla le la mogala wa gage le tla phohlela jwang ge e le gore mogala wa gage go ne sa neng pelaelo ka sone. Re swanetse re ithute koko gore motho ga a robetše ge a ne pelaelo re bona ka seka godimo ga lebitla la gage e lego ntlo ya mo a robetšego gona. Leswika be le se la swanela go kitimela go lebea. Be le swanetse le theolole ntwe la batho ba le ba e dirileng le sa e tsebe. Go ntse le go sokola bana ba gago. Ene ye nngwe ye re nyakang go no le ruta ka yona koko letswa a se papadi. Ene letswa le rielo ka gae. Ene letswa ka molao ga botse a le tsene ka gare ga motse. Ene letswa le ya ka gore ge motho a lebea o lebeile jwang. Go na le batho ba ba beileng matšwa le go le ba pallang ke go a theolla. Ene go na le difamily tše dintšhi tše e leng gore le golle di fedile ba be ba bea letswa ba nagana gore mohu o bolaile ke mosadi gante mohu o jele ke bona ba gago. Goba mohu e no ba mmele go baiwa o robetše ke boroko bo e leng gore o ba jwitše. Tene dilo tšela ba di beileng ga ba setse gore ba ka di theolla jwang. Di boile di suela family ka mokana ga yone. ba tseneletse. So go ntse le ge nka botšiša gore batho ba ba dirileng ntwe ba kae. O se se o mowane. And then yena o mo wane wa šetšeng koko a senke wa mmitša mmotša gore mara ka nako la mogala ba ka robetše be le dirang ka kua. A re utlwane papa le ona bano ba mo tsere o nna ko lekeišeneng. Alright. Ke dumela gore go swanetše go ye go lebelela taba ya mogalabe gore pelaelo ya gage ke yang. Mohu a kgahle ko go beelwa leswika mo a leng gona a le ka gare ga ditlaišego. Ke be ke sa theeditše moruti o mongwe wa gešo Maloba ga a ba a bula leswika ka mola tate tshwarelo go mmetša ka leina mara ke moruti o e leng gore gantši wa re phutha batho ba bantši ke ntate Mogajana. A bala Bebele a re leswika le ga re le bee ka lebaka la gore badimo ba lla re le bea jwalo ka segopotšo. Ka kwešiša gore polelo ye ya moruti e bolela nnete ke segopotšo mara o re te kgopotšang yena a na o thabile na.
a na o na le khutso le lena na a na lena bana ba gage le sepetseng ka gare ga lapa leo e lego la gage le na le khutso le ne bophelo le ne boroko na wa tseba koko go botlhoko go aga ntlo o reke mpeto mo botse mara o bo kgopele boroko bogane go na le batho ba e leng gore ba kgona go noponya ba dikhupetse ka dikobo boroko bo re nna ke gona so go tlhoka boroko go bitsa bolwetse godimo ga mmele wa motho go tlhoka boroko go bolaile batho ba bantši gobane mogopolo wa motho ga o khutse so re swanetse gore ge re beya leswika re tsebe mabaka a go beya leswika re be re tsebe le mabaka a gore re šireletse bakhu ba gabo rena gore batho ba se ka tla ba ba tshwenya a kere ge re bala puku e re bakhu ba tlo tsoga then ge e le gore wa gago o tsoga a swere o kapiwa kae ge e le gore wa gago o tsoga a beetswe ditlhare tse wena o sa di tsebeng wa kae go tseba mang gore ge ba tsoga bakhuba o mollo mongwe wa gagabo ge e le gore wa gago o tsena a swere sebolao a tsene a ya go satlela bana ba gage so taba ya mogala bola gagwe e botlhokwa kudu re swanetse re thome ka yona re e lebelela ene ya bobedi ga bokoko wa inyakege ka gae go na le batho ba e leng gore ba šita ko go dula le diphoofolo tša bona ka gae ga ba nyake gore bana ba bona ba di bone and then diphoofolo tše ba di laelela gore di tle di dule ka malapeng a ga bolena e le ge di itla ka lapeng la bolena di sa tle go tlhola khutso di tla go tlhola mathata le ditlaišego le matshwenyego godimo ga maphelo a lena ga gone gore ka moreka ba le boroko ordropo go dula kgao ke no rela re santse re no ya nneteng gore o tla robala jwang le kgabo ka mo ka se robala wa ikwešiša ande dilo tše dingwe di botlhoko ka lebaka la gore di tla tswa mosagare batho ba tla ba re ke tša gago wa kry-a e le gore wena dilo tšeo ba di bolela le go di tseba ga o di tsebe ane le gona soroletsana mo ganong ya nako ne ke tsena sekolo papa ne sekgala a fetsa go tlhokofala a na le 2 months mara ne ke kgona mmona mo senna ka mo jarateng e ko tsholla molora ne re hotsa mollo he ko tsholla molora ke bone a šiana a tsena ko motsentsoko so ka botsa mama ka re o re papa ha teng o bolokilwe a kere a re ka mmotsa ka re mara ke mmone o tlohile mo jarateng o tsene ko motseng o mongwe ke mmone a re tla mpontsha re na le mokae ke mmontshitse ka re tla o bona re na le mo mama ka o lebeletse motlhala monna he wa o itse o bone motlhala a o sala morago a bona le gore o tsene ko kae ya re nako nngwe papa nna a tsamaya ka bese a travel ya re nako nngwe go na le bashimane ba tshamekang bolo mo ground mole ba mmona le gore o feleletse kae ba mosala morago ba bona gore o feleletse kae o mo one wa bashimane ba a mpotsa re wena Aida le bolokile papa lena ka re re mmolokile a re mara ntho nkutlwisa motlhoko ka nako e se ko bolong re mmone re mosetse morago re mmone o tsene ko motseng o moso e be le nna ke re ntho le nna ke e bone mara ke boditse mama ka ke itse gore o tla ema oro bjang tsatsi le leng ena papa a ntlela mo ponong like e le pono a mpotsa gore ene o tshwere ke tlala ka botsa mama ka re nna ke a makala papa o bolokile mara a re o tshwere ke tlala ya mohuta mang a re ha ke itse gore ho le so ke tla re ke tlala mohuta mang he ko robala boshu a ntlela hape a mpotsa gore ke tshwere ke tlala no na le sekotlo le se nna ja ka sone a mpotsa gore ke apeye ke mmele mo khoneng ene o tlo ja kwa leng ko teng ba mmoleisa tlala so ka botsa mama ka re ka nnete serious na ka re ka nnete o boletse gore o tshwere ke tlala ka apeya bohobe bo ka mo irela ka mokgo ka bo beya mola bo sena shaba motho o tlile o jele le monatho wa papa maja mo teng ka o itse mama ka re ka bona gore ka nnete ke ena na le mama ka nnela dilo a re bjano polane ke eng a re tseye santa ra tsa santa ra e tshela mo kgoneng mola mo nne re beile bohobe bo mo teng ra ira hape the next day ra beya bohobe bo ra tshela santa a sa nka tla tlotja hape because na bona gore re tlo bona motlhala gae se se ema o tseba ka mokgo papa go a ngathang bogobe ka gona o bo ngatha jwang o ka re tlhalosetša gannyane maybe re kgone o kwešiša like papa ha ja ha se motho o kore like o natha bohobe like
ke reng a se motho wa rata kore like o bona thao kare O ka re wa botsa. kore o ka re wa botshaba okay ee so and then after ke bone mo le ena mama ka ke mmoditse a thoma a mpotsa gore a re be santa mo and then re bone gore o tlo tla na go na le malome wa ka mmotsa story se ka re malome nna ke bone ntho e so and then go iragala malome a ka re ke tlo tla ko lena ko go ke tlo itisa le lena ko mollo and ke nyaka le nna ko e leng gore ha boa ko beseng o boa ka yone ra nna ka montlwaneng mo le o na le lefestere le lene ke itse gore ha tlhaga re mmona ka lona ha tlhaga re kgone o beya metsi re ireng e be e le gore malome aka the time e ke mmotsa a re e le gore papa hao o tlhaga ka tšhimo ka re ee nna rata o tla ka tšhimo e be e le gore he ke tlhatswa dibjana mole malome aka wa mpona ke a lla a re o lelang ka re lebelela ko tšhimong kwale a mmona a tlha apere le uniform ya nna ya apare ga ya mmerekong a tsena one ko motseng o ke bolelang ka one malome aka ke a tlo o thoma o bolela gore ngwana etsho o bolela nnete ntho e nne o e bolela a ra mama ka re ke kgopela gore nko ema maloma go sa phela ee wa phela o a mmoneng ka matlho a gagwe ee o mmone wa phela koko Papa. le re le bone mohlala a pere bolela ka motho a robetse mo footprint ya hae Ee. la go gatileng mogala wa gago lena le tsebang a robetse banna ba mmona tseleng le masogana go bapala bolo ba mmona mo di-groundong ge ba bapala bolo and then malome a lena le ena o mmone ee le ena o mmone and then o ja le lena ka gae since a jele ga one ya re after re be a santa a setlhela sa bonata Nna gore ke tsebe gore mokgala ba ka o teng go na le mohadibo wa sefane se ke leng mo sona se mara banna ko khutšana le rena ke distance go tla mo rena a tla mo nna tšatši le leng ga a tla mo nna ba ntha a re mohadibo ka re ahe a re o na le sebete na ka re o raya bjang gore ke na le sebete ka re bolela ka re setse ke itse gore o nyako o bolela eng le la ntlhalosetsa a re wa itse gore mokgala ba gago ba re o namela bese ka re o namela bese a re ee o namela bese wena le o ka namela o ka se e bone wa re tšatši le le nne go na le mmereko ka mo motsetsoko ra ya ka mo teng ka mo e raya ka mo teng ka mola ne go na le something yana e le nama e rekisiwa gwa re ausi o mongwe a tlhakatlhakana gona ka fao a tlhakatlhakana mola re re ke ra ba tsena le ena kere mo thuseng ka re lena la itse gore ga a le ka mokgole mmereka bjang a wa ba mo thusa daramo e ba mo thusa mola a thathabologela ka be ke mo sebela ke mmotsisa ke re kgante bothata ke eng o thomile ka ntha a re before a tlo o tlhakatlhakana a re ke tshwara ke ditlankobana ke re ditlankobana ke eng ke re na ke itse a re ke tshwara ke ditlankobana ke re he ke eng ga se na thoma a tlhakatlhakana mola ebile a wa ga yo tsoga ke re ke a montsha ka gate ya hae gore a mpotse gore o bone a re ke bone mokgala ba gago a tsena ka mora ka re tsamaya ke tla lekelela gore ke tle ko wena and then o tlo ntlhalosetse gore o bone eng a wa dara mo ile ka tsaya nakonyana mare motho o nne ke nna le ena na nyako o tsamaya le nna re a tsamaile le nna ngwana o la se ka kgona go bolela a didimala ka be ke ipha nako gape tšatši leng ka ko botsisa gore mara kgante mola o bone bjang a ba ntlhalosetsa re ke bone mokgala ba gago a tsena ka mola a apere diaparo tsa mmereko le beke ya tsamayang ka one and le ntate o mo le ena a mpotsa ka mokgwa a re ge letšatši le pota ka mo mokgala ba gago wa tsena le ka mo a tsenang ka mo teng ra mmona la tseba koko ke nyaka go le lemoša nto nngwe batho ba bantšhi ba tseba ba bolokile magaga bo bona batho ba bo bona ba hlaka batho ba itirela boithatelo ka bona batho ba bapala ka bona batho ba itirela maleetlana a go dira tšhelete ka bana ba batho ba bangwe go na le bahu ba e leng gore ba sokola thata mo e leng gore batho ba ga bo bona ba ba eteletše pele seemong sa gore ebile ba sekebe ba ba gopola le gore ba ka tšwa ba nyaka thušo gore ba tle ba kgone go thuša meloko ya gabo bona taba ya mogalabe le seke la itšea gannyane why ke re seke ra itšea gannyane gobane e bolela ke batho ba bantšhi why taba e swanetše e bolele ke batho ba bantšhi ge nkebe e bolela ke motho o motee re be re tla tšea gore taba ye ke ge e bolela ke wo go ra gore aowa motho wa modimo maybe a bona gabotse koko a ka se robale mogala ba gago lebaka ke gore o berekilwe ka dilo tše wena o le mosadi wa gage o sa tsebeng gore ke eng
ene wa tlogelwa. And then nto nngwe ye e leng gona ke tipotsišang yona ke gore a na go be go ne le kwano magareng ga lena ba ga bontate ge e be tate a fetša ebile a robala go e tla go tšea dipheto tša gore ebile setopo se be se berekwe ntle le gore go tsebišwe mosadi wa gage na e re ke le botse nto nngwe batswadi baka ene e malapeng a mantši malapa a mantši gone jwale bana ba ka gare ga mathata go na le di-generational cares tše e leng gore bana ba duma go tswa ka gare ga tsona ga ba tsebe gore ba tswe jwang tše dingwe tša di-case tše di leng gona di dirile ke batswadi ba e leng gore ke ba bana ba e leng gore ba phela mo dikgorong go tšea mohu o mmeele letswa it's a curse ka lebaka la goreng bana ba ba modimo ba ba leng mo a ba tsebe gore ntwe le e bjang ka molakeng and-e re bobe gape ngaka e tla go bea letswa ge e fetša go bea letswa a e hlapiše bana ba mohu ebile le mosadi ya gage a mo dire selo and then bana ba le ba boa ba nwa tlhare tša ngaka ela ka go nwa mobu wa lebitla lela ke be ke bolelang ka lona ke bothata bo e leng gore bana ba gago ba boapere mo maphelong a bona go ya go ile alright ke bolela so koko bana ba batho ba bangwe ba tlhokofetse ka dikoloi ba bangwe ba tekgamile ba bangwe ba tsene ka gare ga bothata ba go nwa di-poison ba bangwe bana ba bethilwe ka magadima ba bangwe batho ba no ba jwa ba tlhokofa ba bangwe ba nowa ba bangwe ba no robala ka dikoloing ya ba gona go ile bakhu ba bantšhi ba sokola ene meloko ya ga bo bona ba ba bethile ka modibu gore no emang gona mo leleng gona and then ba kgone go bereka ka batho ba kgone go tšea dimpho tše ba kgone go tliša malwetši le matlhoko le matshwenyego le dikotsi malapeng a bolena ke nyaka go lemoša koko gore mo ke lefaseng ge bophelo bo le boima o tshwanetse o katane gore o tswe ka gare ga bona wa bona mokgalabo wa gago go ya le ka mokgwa go neng mengwaga a bolelwa ka gona gore banna mokgalabo ga a robala ebile o tsamaija tipotsiše gore ge lena le kgonne go motšhelela santa ka gare ga lapa gore a seke a ja o ja kae matšetšea ne re tshela santa gore mama ka nne sure ka nnete ke yena ka mohlala ka motlhala ke rala gore ga a tšhabile go tla ka gore sure re a tseba ebile le lena le boditšwe gore a robala ebile batho ba mmone a na potsišo ke gore matšatši a o ja kae le nna re tshwarisa stress malapeng a mangwe ba fela ba makala ba re bupi ba borena ga bo tšee nako dijo ge re di beile dijo tša rena di a fela bangwe ba tšee gore ke magotlo ka tsebopego o bona o kare ke legotlo gane ntho ke thokolosi e rumilwe ke setloutlwane ke moya motho wa šomišwa ya gore a je a sepela ba ye go mo roma go a go ria tše dimpe ntho ke nyakang go le botša ke gore ge motho ba ka mo captura ba ya go mmerekiša ka mokgo bona ba nyakang a ba ye go mmerekišetša tše botse a ka senyetša ba gabo goba a ka senyetša baagelwane goba a ka senyetša batho ba nageng e leng gore o dula mo go yona o a gopola malome ka kapa re bile le bana ba bantšhi ba e tla mo balela ka taba ya go šomišiwa motho wa go šomišiwa ga a sepela nnoši o sepela le bona bana ba ba e leng gore ba ba bolaya ba tšea memoya ya bona ba ba berekiša ka tsela tša go senyakega so taba ye e riegang ka molalapeng la gago koko e kweša bohloko le nyaka re le bitla le sake le ye fase potšišo gore monga lona o kae gobane le ya kwa ba rona mela dibase le ya kwa ba re o kua o bapala le batho bona le ya bona o atla o a ja ka mo gae le tseba le ka mokgwa a bengang wa thaka gona wa ikwešiša so dilo tše le di bolelang le di bone wa bona ge nkebe le re le a lora be re tla kwešiša gore ao wa toro e tla go motho o mongwe le o mongwe ene e tla ka mokgwa e leng gore motho a ka se ebie ka mokgwa ena a nyakang jwale bothata ba motho a reng ke bone and then re thoma go gahlana le mathata ke no ba ke nyaka go tšea molaetša o ke o iše go ba le ba lahlileng batho ba gabo bona motho mang kapa mang wa bogetšeng lenanego le goba wa e leng gore o thieditše radioeng wena o lahlileng bakhu ba geno o sa nyake o tseba selo ka bona gore wena ga o itsene ya bona o tsebe gore kua pele batho ba tlo bapala ka batho ba geno batho ba sa tlo le senyetša ka batho ba bolena e le ge batho ba le berekile gore le seke la nyaka go tseba selo ka bona mara le tsebe gore bomma go lena bo malome ya lena botata go lena bana ba bolena goba bana ba lena ba tlaišega koko go bohlokwa ka sega ga borena gore motho a roba dišo ene go bohlokwa gore ga e le gore go ne le ntwe re e belaelang
re le ba gabo monna godimo ga mosadi re mmotse why re swantse re mmotse lebaka ke gore ge re beya letswa mosadi a ne le bana rena re le ba gabo monna re kwatišane le mosadi re swantse re naganele bana ba mohu why re swantse re naganele bana ba mohu lebaka ke gore go ne le kgonagalo ya gore selaga se re se theyang semese se itie ngwana mohu and then gona moo papa ge o tlo re ene mo le gona ntate Moremi nna ile a re tšetšileng ke robetse ke molorile a tlile mokgalabaka ebile ke bitsa ke setlogolo ke le motorong a re mamalome tla o bone ka pele ge ke tswa ka mo kamoreng ke re mo phatising ke mo kry-a a kutlupane mo lebotaneng peano ke moraya ke re and then wena mo go reng a re ko ba ntshwereng ko teng ke bone ba se teng ka re ke tle ke tlo le tlhola peano ge ke re ke a mo lebelela o pantisitse tlhogo ke re ntene beanong tlhogo go iragetseng ka yona a re ba mphatsitse mo godimo ga tlhogo mo peanong ntho ya teng ga e kgone go fola and mo godimo moo ba ntse re ba nkisa kae o lla o ka re ke bopedi nna polekela ke bone re tsamaya fela mo bosigo ba ntha ba re ke sentse ke apere bontsho ba nkisa lineng tseo ke sa ditse poleke e ke e boneng ke bona ke o komela ke bona Jennifer's ke tlha ko dithabeng tse ke sa di itseng mapele ko ke tse taba tšeo di bolelang jwale ke toro goba ke ntwa e riegetseng ke iragetse ba ntse ya ke sentse ke le mo bontshong ke sentse ke rwele tuku mo ema o tšea ke bona ba bona ba le ba berekileng setopo go iša kae I'm sure ke ko dingakeng tsa bone ke ile ko e re tla mo hara and e le gore ke lorile pele ke tshogile ke re ka gore ba re ka bosigo re a tsamaya ene 10 o'clock e be le re a tswa ka mo gae ka lora ba ntha ba re mo toro ba re o seke wa tshoga ko o yang ko teng o ya kanana ai e le ko phapama ka re kana ka bosigo ke a tsamaya or maybe batho ba ba nagana ge re ntse re tsamaya ka koloi ya bona re tla mo gare mo dithabeng tse ditsentsho ba emisa driver ba re ema ba ra nna ba re ga o nyako o ntsha metsi ka gopola toro ela ka pele ka re ge ke tsamaganke ke ya go ntsha metsi ke tlo be ke fitlha ko ke yang ko re ka bosigo e be le gona ke dara mo re fitlhile ko ka 2 o'clock ke re tsena mo ke boneng monne re tsamaya mo teng ke bone bo Jennifer's ke bala le maina a distrata bo mohamoloi mo madimo ba re ke kae re tsene ko mo dithabeng furuhu ke ntate o la tla tlo re checka mola ha ira mola a ba botsa re mara motho ha le ka mokgole mo tsamaisa mo nageng mo a le bone le ira bothatana ntate o lela ha tla tlo tsholla ditaola mola tsa hae a ba lebella re kanong le reng le tlisitse ngwana wa batho mo le re ke ena mmolai le šiile mmolai ko morago gore ka kra ke se itse gore tshwanetse ke reng gore ke tlhaile ke ba kwatetse le dijo a ka ba rekela mo tseleng ka ba tloela ntse ba le bjang moroka nanya ko kwešiša ye ya gore nna mara ke kwele o ka re gore ke toro toro ke ke a he ke mo lora a le mo a le phatising mo phasejeng Ee. no moroka o ka re o nyaka eo ke mo lorile a le mo phatising koko go tlile jwang gore wena le batho ba lebeng le sa kwane le sa boledišane ba re ile dilo ka sephiri o dumele go namela koloi ya bona o sepele leeto la bošego ka moka batho ba one ba nagana o ka re ke nna ke bolaileng mo Kgalabeko alright bjang. wena ba rile ge ba etla go wena ba reng ba lle re nyako bona se se tšeleng ngwana wa borena alright ke tsamaile le bona ga ka gana alright a ke ba nyaka go bona se se jeleng ngwana bo bona a ke ba berekile letswa ke ntlabileng yona eo nna mara ke a tlhaga ka gana ke lle ke ba kgotsofatsa ke ile nna alright le sepetse bošego ka moka go fihla mo le fihlang gona ka 2 ya masa and then furugo ge le seno tšholola dipheko ba re ba šeile mmolai morago and then ba reng bona ga ba bolela ba didimala ga o tle ke re ke tsamaile ke ba kwatetse le dijo ka ba rekela ba re ba tshwere ke tla and then ge le fihla ka gae o molomo a phatlhala ikela kwa ikela and then ga kwane gape go bolalwa taba ye mara mogala wa gago o berekile o berekile and then tšela ba di berekileng tšona di a felela kae nna ke sore ba ile bang ka re ke a makala bona ba fela one by one ba fela setse mo one fela ntwe ke sa e bušeletša ke re batho ba bantšhi mo difamiling ba berekile le matswa ba re ba nyaka gore a sware dingwetši dilo tšela di buile di jile meloko le metswalle ya gabo bona ka lebaka la gore mo go ngwetšitše a go ne selo se ba se dirileng ke sa gane gore go ne le ba bangwe ba ba ka di dirang fela ke no ba ke bea mohlala wa gore malapeng a mantši ba apere ke leswiswi le ke bolelang ka lona gore
bana ba tipotsiša gore why re ka fela ga kaka gante bothata ke bokoko a bona ba ile ba tšea sephetho se se wrong ba ya go bereka motho e le ge go ne dikgopi tše e leng gore ke tša bomogadibo and then ntwele ba le ya ja ya fetša re feleletša re blame gore go ne mogalabe kae santse re molate go ne mang kae re tseba ntwe re e dirileng re santseng re itholle mara ga re ye nnete le bana ne ba boletse gore ratswale o tlhokofeletse ko sekgweng ra be re bolela gore go bjang ge re ka nyaka o mong ba re bontsha gore o a ka ba robaletse site efe re nyake motho o mogolo wa tsebang and then sa le re no e bolela ba re e feletse mo moyeng alright wa bona koko ge e le re ya sola re le ka moka pele re bea letšwa re boledišaneng ene le ngaka pele e bea letšwa e santse e cancele family e tsebiše family gore letšwa ke ka gore nako nngwe re kwa botlhoko makhu ga re kgotsofatše mara ge re thoma re tsena ka ngakeng re nyaka letšwa ngaka re nyaka letšwa la ka pela re nyaka letšwa a lona ne ba lebeile ka re ile re tšetšileng ke ya kwa re o tlhaola ke kirile thipa e tlhometswe mo ya a nke ka tshwara lebitla le la ka letshaba ya re he re tlo boela thipa ela ga sa le teng nna ke sa tseba le gore e ile ko kae ke ntwela ke e boletseng ka re wa bona letšwa ga se papadi mo e leng gore go bonolo go no re a le nyaka matšwa a fapana ke boletse polelo nngwe ka re ge bahu ba re ba tla tsoga le go lla yona porompeta e re sa e tsebeng a na ka tšatši leo bahu ge ba tsoga wa geno ga a swere thipa o ya kae mohu re santse re mo fe chance ya gore a lwe ge re bona o ka re a go bonale re mo robadiše goreng gore le ge a ka tla tsoga a se ka tla re tlela ka tše dimpe ka gae kore mohu o bollo mongwe wa leloko o e leng gore o thieditše radio e ba tsebang gore ba ile ba lebeya ba bona gore ba diegelwa ga lebereke a batle a robatšiwe go logiwe leano le lengwe la gore re ka nyakana le dira jwang ka gore ka tsela ye go berekilweng ka gona go a diegela a go bona le selo o nkwešiša so nako nngwe koko go botlhoko gore ngwana a rie jwala a ye go phasa lebitleng la motho a swereng o ka pika letsogo go botlhoko gore o ye go hlagola re ne batho ba e leng gore ba tlogile mmerekong ba se ba ria selo sa phoso ba tla gae ba ria jwala ba phasa ba gae ba mmerekong ba baraka go ne bana ba ba tswang go phasa ba fetša go phasa ba tlhabega go ne batho ba ba tswang go cleana ka dirapeng ga ba fetša go tloga ka kua ba tlhabega lebaka kore ka kua dirapeng ka kua di a boa tše di leng ka mola ke di bua kudu di a boa ka mola batho ba bolokwa le dilo tša go fapana so potšišo kore re dira eng alright tharollo ya ditaba tša gabo lena re swanetše re ye go nyaka tsela ye ba e berekišitšeng go dira dilo tše ene re swanetše re o nyaka o a beng a le gona a šetšeng go šala ga gage o šaletše gore a tla a lokiše bothata bo a bo dirileng re a mmitša gore ngwana bo a kgone go robala ngaka ye ba tswang go yona ba e tseba bona swantše yo theolla se se dirileng re itse gore ba sa mo tsebe ka leana wa palelwa o tsamaya ka maotwana a mane mola yona taba e ya gore a sepele ka maoto a mane ke gore a ke re koko nako nngwe motho a ka dira phoso gana o e diriša ke ngaka o nkwešiša so robetše o mote o mong a šetše e re gore wena o šetšeng lokiša diphoso tša gago and then re a mmitša re a bolela le yena gabotse koko ye go ile gwa riagala bothata bo boso re duma go bolokiša patamela re bone re ka ria jwang le tšwa kae le rile kae le tšwa le ngwana ka re le rile mo go so a rieng le theolle thipa ela kua išitše ke mang ke mokete a tloše thipela gage kua then re robadišeng mogala bo lebaka ke gore a ke nyake go ba ngaka ya go tsamaya ke theolla matšo a batho a ke sa tsebeng gore ba a theile jwang a ke nyake go gobalela dilo tše ke sa di tsebeng tšeo a le gona re tlo kgona go bereka mmereko wa rena gabotse and then bana ba gago ba ba le khutšo ba ba le tšwelopele and nto ngwe santseng ba e tsebe bana ba kgoro ye ya ka mo gae koko ke gore
ba ga Kgosana ba swanetse ba tsebe gore ditlogolo le ditlogolokhukhu ba e lego malome ya bona go ba rangwane ya bona go ba ramogolo wa bona o tlo no ba tshwenya ba ka se tshwenye lena le nnoši ene ke nnete eo yago so go botlhokwa gore bana ba leng nthoela e ntšhiwe then a robadišiwe gabotse then go be le tswelopele and bana ba e leng gore ba ile ba dira diphoso bomma go bona a ba buše dipelo ke nako ya go lokiša gone bjale phoso di diragetše motho mang kapa mang le yena a ka se dumele ge e ka ba papage gwane o tla bomme ba re no a berekiweng ka mokgwa rena re nyakang so re be re boe re onoša bana mobu wa ditlhare tše rena re sa di tsebeng re boe re sepediše mokgekolo mašego ka moka go sasa ge go e sa ngaka e re mokgekolo ga a tsebe selo taba rena re e tlogele moo mare kua ditlhare di beile e no ba bošaedi ya e no ba bošaedi ba ga Kgosana taba e nyaka re e lokišeng re e beeng gabotse lapa la gago re tla le bereka re tla le lokiša taba ya dikgabo re tla katana le tšona and then taba ye nngwe ye e leng gore ke kwele se se a bolela ka yona mo ke gore le yena o nyaka tšwelopele a kere ga go berekiwe kwa ka ba ga re bereke ne ke na le monna re nna ko motseng wa rena ke nna ona ko Marapeng ko Maswaneng kwa gwa tla taba ya gore ba re calling ke tshwanetse ke o thwasa ka ya ko ke tsamaile le mama ka yona ko thwasong ko ntate o nna nthwasisa ogo ga ntirela dilo tsa nnete yena ka se mmolele ka leina a ntirela dilo tsa nnete the time nna ke le ko yena kwa monna o sale a tsentsha mosadi ka mo jarateng ga a tsentsha mosadi ka mo jarateng le one yanong o sentse na le teng ko jarateng go irala gore nna le ngwana ka re tsamaye re o nna ko Shelton ntse e le gore ke na le motse from Shelton ma-social worker a nkagela mo ke nnang mo teng le ngwanaka ka ba ka fela divorce because of neste le kgale ke tswile ko motse ka re setse no ile bo ma 7 years ke tswile mara since ke irile divorce ka 2023 le no a senke ba nkarabe a senke ba re seo motho ntse le motho ko jarateng nna ke ntse ko le ngwanaka dilo tsa ka di loke alright kgaetšedi ke kwa o blame ngaka e ne phoso ge e tla kae ngaka e e na le phoso ka dilo tse dintšhi o nyakile tšhelete a utlwana le mamaka gore mamaka ka o lla re mamaka mofe kgomo mamaka o ntshitse kgomo ka mosake o mofile a mmofa a zanka ntirela selo a zanka nthuta le ditaola a zanka ntirela selo tse ne ke di bona ke mmotsa ke ga ntirela so kere a senke ba mpotse so nna ba mpoditse so a bona o ka re nna maybe ke itira o kare ke botlhale ka re nna ba mpontsha so ba re o ire so wena bo gana dithuto tša gage because nna nsa ntirise dilo tsa nnete ge ke mora ke re nna ka mokgwa ke boneng tshwanetse o ntirise so ene o nyako ntirisa dilo tsa gae tse e leng gore nna ga ke di utlwisise and then a sanka a tla mo nna a mpontsha le dipheko ge nne ke tsena like mathwasana he mogolo a rena a re ruta mola tshwanetse re tsene re bone gore eng ke eng nna na a sa nyake ke tsena ka moo nna a ntshaba ba nna a sa ntsentse okay a re kwane o gorogile a sanka ka goroga alright monna gago yena wa mo blame mara nna nka se re ka mo blame or bjang a ke itse gore ke sedimo or ke ena a ke itse kore a ke itse ke reng kgaetšedi bona wa blame gore ngaka ya go direla tsona ya go ruta ditlhara ya go ruta dipheko ya go ruta selo yes o right o ne le right gore o ntšhe sello ge e le gore ngaka ya go ruta tšeo and then o tlogela buang motho e leng gore like o ile wena ge o ile go thwasa a bo a tšea mosadi a mo tsentšha ka mo a ba go ntšhe ka gare ga lapa la gago wa yena sa mo blame se ke ra blame badimo le mo go sa nyakegeng ka gore badimo e re ke go lemoše ngwanešo badimo a se batho ba babe badimo a se batho ba babe unless batho ba sa ba hlalose gabotse ge re bolela ka medimo re bolela ka bokokwago le boragolwago
ba e leng gore be ba netakatso ya gore o nyalwe o be le lapa ene a se gore mo bophelong ge mosadi ge go ka tswelela taba ya nneo ya gage a šetse a le ka gare ga lenyalo go raya gore ge a tswela a ile go thwasa monna santse a tsame a etla le mosadi o mongwe a etla go mo tsentšha ka mogare ga lapa le ge go ka ba le tlala ye e ka bang ya letheka a e re gore ke timela ka gare ga lapa go ke mosadi o mongwe ke no rela re nyako re e beye gabotse ene badimo a ba tliše tlhalo ka gae kore wa bona badimo a re a tshwanela go ba blame go dilo tse ba sa di tsebeng monna ke maekarabelo a gage ge mosadi a ile thwasong gore a te tshware gabotse ebile ke maekarabelo a gage gore a šale le bana ke maekarabelo a gage gore a lote serithi sa lapa la gage ge mosadi a gage a tswile ka malwetši goba ka tše dingwe tša go ya go phethela nneo ya gage ya boporofeta goba nneo ya gage ya bongaka tšhupe goba tše dingwe tše e leng gore mosadi o tla ba ile di dira wa nkwešiša so monna gago le yena o ne le phoso o na le phoso ene ntho gore like bana ba tswa bo bona ba ye go feleletša ba ya go dula mo gongwe mo e leng gore ba feleletša ba nyakela ke ma-social worker papa go bona le gona a se taba e botse so ke no rela re ditaba tše re santse re dipaka gabotse nna mosadi a ka o ile a tsamaya a ya go thwasa a ntlogela le bana o mo wane a ne 6 years o mo wane a ne 3 years ke šetše le bana bao ka gae ka godiša bana ba le go fitlhelela ke mothega ebile a boa koo ke šetše kua gae so le monna gago ba swantše gore a tšee maekarabelo wa ikwešiša mosadi ga ya go thwasa a se gore o go fa maatla o le monna gore šala o bereka tše ding le tše ding ebile o tšea motse o fetola e ba wa gago no ande nto ngwe ke nyakang go go botšiša gore be le nyalane le monno nna senke a feleletse be le nyalane be le kokotile o kokotile motsoki o kgorile ke wena stene se go thoma mathomong a sa thoma ke nna mathomo se thomile ke ma ke ena o itiretse ba ne le mosadi o mongwe ka nako eo a re ena o nana le mosadi o mongwe a kgawana le ena wa bona gore le wena o tsene ka gare ga lapa la mosadi o mongwe ka mmotsa ka mora ka re a ke ke no rata gore le wena wa bona gore yona ke a itse and then se le ka e bolela le mama ka wa itse le mama ka wa itse even le ma-social worker ba itse because of ke boletse le ena alright a re dire so a re se ke ra iša gole wena nyaka stene o nyake le bana ba gago nna ke na le stene already o berekile ke na le mo ke nnang alright taba gago le monna gago ka gore be le ntšhetšane magadi le e fedile jwa se le a ba ntšhainisa a senke ko kgotho ba e reise since ka 2023 alright o na le marriage certificate so ga botse le sa nyalane mose nna ke nyaka go tswa mo yona kganye ke no rela re wa tseba gore bokotsi ba gore wa ga motse wa gago kua o nonnoši le yena a rietša gage tše botse ka kua na nnoši a ne le mosadi o mongwe mara ka mo go na le marriage certificate ka gare gore le tephakela ka gare ga bothata ke tswaletse ela ke biditsa ka lebitso la ngwana e ke nna mo yona o nyakile stene ka pasa ngwana ke thusa ke di-social worker gore ke ire bjang so wena go ntjwa le o palela ke go ba le dilo tša gago mara monna gago kgone o tswela pele mara wa tse gore mo bophelong o tletse go phela ke tletse go phela ntle le gore motho o mongwe a go šitantšhe go phela goba mo gongwe ngwanešo a reye nneteng a kere nako ngwe o ka kry-a o sa morata a ke morate after dilo tsotlhe tsa ntireleng tsone o sure ke sure a ke monyake and then ke eng ntho e go dirang gore o tšee nako gore certificate o e lokiše certificate se mama ka wa itse ke tlhatse ke kgale ke tsamaya ko Falbanka a ba nthusi ebile nna ke bone gore ke no tlogela ka ipotsa ka re mama ka maybe ha ka lokisa tse tsa ka mo jarate motlhomong di ka bofolola tse tsotlhe ema Falbanka ba go thuši jwang ke kgale ke ya kwa ba mpitsa motho hatle ene hatle ba molate ba mpotse gore re tle neneng ka date e so no ebile ba sa founa ba sa re selo since 2023 ene nna since ona mo ke kgawana le ena maybe re na le ma 7 years to 8 years ke ntse ke le one ene o tswetse pele mo bophelong ba hae nna ke ntse so wena go ntjwa le go ka kry-a monna re o nyaka go nyala o tlo go nyala jwang o le ka gare ga ke wena ntho e leng gore ke nyaka ke tlhoka thuso le mo yone
gore ke itse gore bothata e ka be go tswaletse eng gore ke kgone go tswa mo yona kganyana. no ke nagana gore yeke e tla nyaka gore mo thušeng ke re ye ka kua re ke gore ba ka mo thuša bja malome ka kapa ke eo malome ka kapa o ka bolela le ena Yeah, wa bona mo bophelong moroka ba ne le gore ntwe o sa nyakeng ba ka go dira yona o se wa e dira motho mongwe. ya Batho ba bomme ba na le bošaedi ba go se naganelane le ba go se te naganele. Mme o a dulang le ntate o le yena o swantse a tsebe gore ge e ka ba o builda bophelo le ntate o godimo ga poleke ba dutseng go yona, o swantse a tsebe gore a ka tla losa le yena ka baka la gore ge batho ba nyalane mo ba tlalanang gona batho ba share a kere. So go ra gore le yena o dutse mo e leng gore a ka no ba sa kwa monate go duane go swana le yena ga ba e kwa monate a dutse mo steneng se e leng gore o se kgweditše monna ba se dirile le motho o mongwe a kere ba a tsefelwa le yena. And then jwale o ile ga a fetša go tswa gwa tsena o mongwe wo a kwa bohloko jwale wa gone jwale o kwa bose wa tsefelwa le yena mara le ya gage nako yetla wa e kwešiša. Tabeng ya di-family tša ga bo monna a re tithute re le batho gore ge monna a tšere mosadi ya gage a moagetše mola le bana ba gage responsibility ya ka mola ke ya monna le mosadi wola e ba phošo kudu ge nka no re ke le ka tsela ye ke abuti ya ka robala ka bešetse ke kitima le mo ke lebetse gore abuti o ne mosadi abuti o ne bana e kweša bohloko. And-e nna moroka ke fele ke re kganeng le rena re le banna basadi ba ba re fenya thata mo e leng gore o kgona go botša mosadi gore ye a o itsene ye ko go nyetše ko go ntšhitše kua tlhokomela tšaka mo kgawane le tša kua dinebeng ba tšona. O ra re ke le monna go nualeng ka palela ko go botša mosadi ya ka ntwewe ene ka bolela go a kwagala gore tša kua ga gabo di nyaka ba sefane sela yena ke maubane go njwane. Basadi ba ba re fenya go feta mo e leng gore ya re palela nto gore le banna na gape moroka nto e diagala malapeng a mantši gore mosadi a no tswa ka lapeng la gage a ye go laola ga gabo a ne le monna a tlogela monna gage mo a ya go thoma merusu kua. Jwale monno o palela ke go botša mosadi o gore jwale o tswa tseleng gape ge re nyalane moroka re a eletšana re a agana. So ge ke dira phošo ke le monna mosadi swantse a mpotse ga a dira phošo ke le monna ga ke swantse ke mmotse. Jwale a ke nagane gore nka tlogela mosadi ya ka a tloga ga maubane a ya ga maloma a ya go tshwenya ba ga maloma kua ke le gona nna gane nna ke reng. Kgwedi tšela di fetileng ke ile ka re ke le mola matleri ke mmola ka itemogela ntongwe ya gore ba re motho o hlokofetše go swana le problem ya bomme so motho o hlokofetše o bolokilwe mara o atla ka gae o tlo ja ge ba mmetse tša go ja o atla o a ja tšatši le ba ka dibyang ba mokata gatle. So ba kry-a motho from Venda wa ngaka motho ola a thea mohu a mo swara ga a fetša go mo swara a tsamaya le yena gore a swantse a motšee a e kae a e Venda le yena a tsamaya le yena ka koloi a mo nameditše ka mo a tswaletše mawindo ka dikobo because motho ola ba re o tlwaetše go dula mo go leng le Swiss so ga a swanela go bona seetša like that. So motho ba ntlhalosetša ke kgaetšedi ya ngaka yela a mpotša gore ba fetile gona mo ke ile kua koloing ka mmona motho ola ka re ba bonagala jwang ba re ba tšhoša kudu a bonagala gore ke kgala sa hlape meriri ke e megolo manala šia kore eno ba motho o mong fela mara a ne lleme ba kgatlhile lleme a se ke e dumele taba ela ke e ganne kudu a ba tšea founu a re tšhe foune la abuti. So motho a kola kua Venda o re o gona ke moswere ke ne le yena go nua le mo
o ka kua ka moraneng ka mola ke phentse ke montšha gore a tlwaele seedi a tlwaele go bona batho ke mo kerile o right o a hlapa o apara diaparo gabotse o phentša a etswa a tlo go bona batho now mothakola kua o dila le gore mohuola a tlwaele batho and then ga a šitša le right gore a swantse ba tliše polelo kae mo a se kgole nne gona mo batho ba bona batho ba etla gona mo pitšeng tše kgolo ba naga eo and then a ye kua ga bo motho then ba iše polelo ka mošate o letse chipi o kgoboketse setšhaba sa mo nageng eo gore batho ba modimo le tsebeng gore moketekete o gona o a phela Maubane ke go fa ditaba moroka gape re tla ya Venda go sasa gape tabe ke thoma go ekwa tsa ke a a kgotsa gomme ke tlo go fa difounu ke ne le tšone ema mohu o tsogile ba mo tantše le se tlo utlwane ba mo tshwara okay ya ba mo tšea ba tsamaya le ene le ena gona kua Venda o ne ka morana mothakola mo a ba bjang ka gona batho ba mohuto ba ba tantšeng o ba bea ka moo wa ba hlapiša o ba kgatha manala o phentša ba ntšha ba tlwaela go bona batho go ra re ba tlwaetse go phela le bahu ba bangwe and then wa ba ntšha gore ba kgone go phela le batho gore ba tlwaele go bona gore motho o a phela ke moremi wa e bona jwalo and then ge a šetse a tlwaetse motho and then polelo e tlo tloga kua Venda e tla mo o botša ba ka mogae gore no diamond o sharp mara jwale kgoši e swantše e bitše setšhaba and then a tsebiše setšhaba sa monageng e gore banna moketekete o gona o a phela so ga e tla le moamo kore le seke la mo treata jwale ka motho o ka reng a le motsebe before re tlo mmoloka be re motsebe a re motsebe re phela le ene so o etla o tlo phela le rena gona mo le no mo amogelang jwale ka ngwana mo motseng le ge e le gore ga go tlo wa bonolo mara le mo amogeleng ke thuto gape rena re nyaka thuto Maubane ya thuto ke watsa se ke e ba ngaka ke thomo ekwa ke šetse ke tšhogile le nna sale ke e ba ngaka ke thomo ekwa tsa ke duma re Venda mothola nke re ye go bona taba tšeo ga botseng ba founne moroka ka tšea founu ka bolela le ngaka e le kua Venda ko a re o gona ka moo nete a kgone go tlhaboša lentšu ka go baka la re ba mokgathile lleme mara o gona o a phela ngaka e sepela ka koloi ja dikobo a ke swantse a tswalle seedi se ka mo gore tlana le tsona ga re tsebe tse re yang go gatlana le tsona kua Maubane jantšile le yang wena ke tlo go fa difounu o foune ba go kopantšhe le ngaka ela Ee. and then o bolele le yona ga ka tla a go netefaletša gore ka nnete nto ke netefaleditšeng ka kapa ye gona ya phela Ee. no re bea date ya no yona ga ena molato maga gešo ge go ne tše ding tše di tlileng re tla katana nke re o nyakang tshedimošo mo gongwe ba nna le ba bangwe ba ba ileng ba tla tsoga re tsebe nna kwele ke ge ke le ngaka ke re ke no bolela e nna ke e tseba ke mathomo ke ekwa fela ke nna ke rata thuto ya a re beakanye Maubane re ye go bona tša kua Venda re bone gore go riega kua a gone taba moroka no taba tša bomme dikwagetse tša ga khosana dilo tše dintšhi tše ke di kweleng mo moroka e no ba tlhatlho le thušo ya gago jwale ka ngaka ya tše ntšhi re tla tlhorobolola maaka ke department ya gago o tla no bona gore na o tlhatlhana le bona jwang go fitlhela mara ge e ka ba re swantse re ye Venda a re yeng Venda ba tle ba re tshwareleng tate aowa no re a leboga re tla ya Venda ke kgausi kudu mo sesi bongaka bo tlogelwa gare a kere re tlo go lokišetša a re go alafe pele o fole tša bongaka badimo ba tlo go botša gore santse o bophethe kae a kere a re tikiše ngakeng ra re o thwasa re a romelwa ene badimo ba ka se go romele lefelong le e seng la maleba a kere ke ya go leboga le re emeleng ka mola ke tla ke tša motse wa batho le mosadi wa ka re phela ka disente nna le bona fa ke mabontle
a ke bolela ka lapina ka ga ke kwa ga ke gapa ke kgornos ke gapa ke kgorno a re ke tse ya le go ye a re go na le ya a re go na le Are you not let the young one how we can come back in horse and if they can come back in horse? Now I get someone's water. Now I get some. Right, Mutelichi wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM. Re a leboga ke morwa tšhetše o la re ke tla dula gona mo. Re lebogile kudu batho ba ga Khosana. Ka mo di-commenteng ka mo ba re "Ei, ya moroka o sega kudu ko re o sega go no re ka kapa bjale o re tseneletše jwale." Ba re o reila jwang jwala a khupeditše ka dikobo ao o tswalela ka masaeteng le ka mo morago ya ka mo pele wa e tlogela windscreen and then a driver gore a kgone go bona kua pele jale ba re aowa a jale ba re kore ke gale re le botsa gore banna ba ne maaka jale kwanka kafa no ba re emele re e bona mauane gomme re tlowe re tla bua le poelo ande monnola ge re ya go mo hwetša re ba bona ba khuba gore šiba moroka re tlo mo kgopela gore a tle mo a tla hlalose gore o e kgona jwang and then a kgona jwang go tswela pele go phela le batho ba e leng gore kua ga bo bona ba hlokofetše mara ke ya nako e tlang ke ya nako e tlang a gone molato re tlo mo tliša mo pitšeng tše kgolo mong ke a tla re hlalosetše gore mola ya bang yena šetše a swere tlo utlwanetše kae o pheditše ba bakae go nwa le magaga bona ba kgona go phela jwang le batho bawe yane go tla ba šušu tšatši leo a gone molato moroka balli ba ga borena šiba wa fetšang go gatoga ga jwale ke sekotane a e tla go wena a re ke gapa ke kgoroša re lebogile kudu moroka nkotamiše ba bogedi ba theeletše ba e leng gore mohlho mongwe a segale kudu ba tsene le balli ba rena šiba ba lapa la bobedi prof ga ke batamiše ba gešo ntle le go senya sebaka le kae batswadi gona le kae re gona ke ba ga mang ke ba ga Masemola ka Senotelo Masebola Masemola o Masemola ka Senotelo leina ke mang koko leina ke Sina Masemola Sina Masemola blockade 204 amen abuti ke mang ka leina ke Leonard Masemola ke morwagwe o morwa koko ke morwa koko alright a gone molato malome ka kapa šutlo le amogela ke re ba gešo ya ba le botša le melao ya kgašo re a leboga ba ga Masemola a re lebogeng gore le gorogile pitšeng tše kgolo ebile re le amogeleng re le dumedišeng melao ya ka mo bagešo e no ba bonolo fela re kgopela re difounu di beng silent sa bobedi re kgopela re se ka ra bitša maina a dingaka baporofeta dikereke mo moyeng se sengwe gape ntle le go dika-dika seolo mathata a rena a tseba ke rena a re no a tšang re a bjeng tafoleng
re bolela dinnete fela gore moroka a tla kgoneng gore thuša se sengwe gape sealemoya bagešo ga senya ke mahlapa ga senya ke polelo tšewe di lomelago ka lebaka la gore sealemoya se se theletša ke batho bagolo le ba bannyane gomme e ka ba phoso kudu ge lentso le ka tšwa mo la re ge le tsena ka tsebeng ya motheeletši ya ba leo le lomelago se sengwe gape re kgopela fela gore dilo tše di bonang mo ke di-camera ba gešo di a re tšea ba re bona kua gae lebaka la gore di be gona ke lebaka fela la go nore ge go ndwele le mo le ba ga masemola ba gešo go ne ba bang ba ga masemola ga ba tlo rata taba e ya gore le tinyake le nthušo lena ba bangwe tlo kwa šetse ba founelane ba raga šibao ba ile gore segiša ka batho šibao ba ile gore tlontlolola mola go hlaka lena sepedi se bola gabotse gore sešo se ba ba mongwae ebile mollo o tšhuma motho wo a o retšeng jale ba bang ba ga masemola mathata a le leng ka gare ga ona ba bona ba tseba ba banga ba no senya ke go wa tsena ka baka la gore a ka malapeng a bona mara go nwe le ge tlile mo le tlo nyaka thušo ke mo ba tlo reng nna ge nkebe ba re boditšeng ke be re diile eng ganeng ge ngwanenu a hlaka o kgona go mmona ntle le gore a go tlhalosetse gore mara ngwanešo ga a phele gabotse jale ke ka nako e swantšeng o boditše ngwaneno gore na molato ke eng endene le kgoneng go thušana gore ngwaneno a tšwe ka gare ga mathata ao jale di-camera tše eno ba tša go no captura bohlatse ka mo gore ba ga masemola ba ileng gore go sasa o mongwe ga bolena a se ka tla re ebile ba ile ge ba fitlha kua ba bolela jwale le jwale wa hwetša e le gore lena polelo tša mohuto ga la di bolela jwale eno ba bohlatse fela go nore motho mongwe le mongwe a te ponele a te kwele gore ba ga masemola ba boletše ka tsela e ga ba bolela ka tsela ye jwale ke lebogile kudu magagešo ngwanešo ke tlo bapala setsopolwana fa ge ke fetša go bapala setsopolwana ke moka o nape o tsene ditabeng o re fe ditaba maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga re a leboga abuti le ka tsena ditabeng o ka thomanna le mme a ka thoma mara a go thome mme jwale ka mong wa lapa ke moka lena le tlhetle le tsena mo a sa di bjang ga botse goba tše ding a di lebetšeng mohlomong le go tlalletša ka tša lena tša bophelo thobela amele ontate ba pitša tše kgolo ke tlile ka sello go ka thaba ge modimo a ka le thuša lankamogela ka lapeng la ka ga gona bophelo go tuka mollo mehle le mehle wa molomo ka bana o kere bile ke sa tsebe gore na nka reng ke kgale ke ikwa pitša tše kgolo mara ke sa tsebe gore nka tsena jwang ke re ga ke lesetse mohlomong ka moswane go taba kaone ka gae ke ntwa ya bana baka le ba tshelela go tlhokofetse ba bararo go šetse ba bararo ke ntwa ye nngwe ke bile nna ke palelang ko e namola nka se kgone ke mosadi monna o bolelela kua mosadi ya tle ke kgareba ke le yona e bolelele kua o kere ke sa tse gore nka reng wena o ntlhoile wena o rata mokete o kere ke sena phetolo gore nka fetola ka reng go lokile gola ke re ke theeditše yewe ka mo go dikgomo di a hwa ka mo bana ba hwa ebile dikgomo di a timela jwale tlhogo yaka ga e sa bereka gabotse ke kgopetse morwa ka wa mathomo ka re ngwana a re o mphegeletse ntho ga ka kapa o ganne o mpaletše mošimanyana a re ko wa ke o mongwe yena ke mo rometse ngwana mohlomong ditaba di a tsena gabotse o re mollo o thunyang ka kua gaka ga ke na go hlaloša ge nka thoma gona jala go a bulega gore ke bolele tšatši le ka hlago be ke no kgopela bapitša tše kgolo ba nkinulle ka mogare ga oli e belang ka mo mošimanyana o na le kgarebe ngwanyana gore ga etswe ka lapeng la mme a ke nyake go mmona ka mo le yena morwa wa hlakahlakana ge ba dira ka mokgwa gore a thune ene o monyanong gore a ke tse gore nka gapa efe ka tlogela efene nka se rake ngwanola wa modimo ga se wa ka ke kgarebe ya gage nna ba ka o te tlhokofaletše jale ga ke tsebe pitša tše kgolo gore e ka ba le nto e tukišang mollo ke nna ka bile ke bitšwa moloi bana ba ka ba mpitša moloi ke nna ka boloi bo ba ka
goba ke jarata e ya ka gobaneng ke thaka tša mme na kore ga o ke tentšhe ge nka di bolela nka gafa ka nšetse ke gafa ke a ipola bana ba bangwe a ba tle ka lapeng la ka ke moloi ke tlo ba bolaya e se motho wa ka nne ke tlo bana ba ka ba tšhaba go tla lapeng la ka ba re ke moloi ke tlo ba bolaya ebile go na le se seng sa go ntira gore ke tle mo pitšeng tse kgolo o mongwe a bolela motho a re nna ke tlo bolaya ngwanyana wa ka ne ngwanyana a ka mpotsa re mma o tlo mpolaya ande go tlo mpolaya ga ke tsebe rona o tlo dira jwang a mpotsa ka molomo ga ke ra re bolele ka mabitso jale be ke no kgopela modimo le badimo gore nto o pitša tse kgolo e fediše go tsakana le nna le bana baka gobaneng gona jwale tema ke kgathile nka nne ka kwa mošimane o tla ntheng ka mongwako ka bane ke ena go fetša o ngwanyane wa ka a leke go tepotšiša a leke go tepotšiša gore mmamare ga a šalela ya pitšeng tse kgolo o boneng a se ka felela bana ba ba leng ka mola lapeng pelo ga ba tliša ke yena le yena o malapeng a batho ba tliša ke mošimanyana o tla teponela polane mošimanyana jale ga a no bolela taba ya gore ebile ga ke nyaka go ba bona ka mogešo ke ba nyaka ba tswile nto ya nkgopiša a ke tse gore ke ya foša na ya nkgopiša koko ke kwa o bolela ka taba ya gore o hwelwa ke diphoofolo o hlokofallwa ke bana amen re ka se re diphoofolo di be di ba jwana mara batho re gapeletšega go botšiša gore ba hlokofetše ka tsela mohuta mang ditlaišegong tša bona tša malwetši o a di tseba a ba ba ntate ka kapa o mongwe o ile mo loring ya Roma o mongwe o thuntšitšwe o mo le ena o mo ba jwa dibekenyana ba re ke cancer a tlhokofala ga se ke ba o ke mo ke reng le pelo wa ka ya o ke ileng ka mo ka thata go wa cancer mara seng thata ka mokgo mara ba babedi ba ba thuntšwe ke bo mo ile koloi amen jwale bana ba ba gago koko ge ba šalle ba no go phara ka tabe ka ya gore o a loya o le mma go bona ba re ba boneng goba ba kweleng ka moga bo bona ka a ke tsebe ka ba le bolong bona go ka ba ngwetši ya batho ge monna ka tlhokofala o moloi a ke tse gore nako pelo ba itšere kua bogadi ba ka go ba kae ka bana ga ke kwane le motho wa bogadi ba ka ke bitswa ka mabitso ke bitswa jwang ke no te kgomolela ebile ke tšhaba le batho ka boloi bo ke nang le bona bo go se kwane ga gago le ba bogadi ba gago go thomile ge mogala ba gago a fetša go robala go ba le kgale bentse le sa tsamaišane mogala ba ka ga fetša go robala go thomile moo nako e ka moka be le kwane be no ba kwanonyaneng ya gore nka senyale wene ngwana o tšo nyala letebele ga ke monyake eng mara nna ke nehle ke setša ke sena taba le yena alright amen abuti mme dillo tša gagwe a se tše ntšhi kudu mohlho mongwe le tša mahu le tša go se kwane ga lena le tša go se kwane le ba bogadi ba gage o tletle a re fa gore ntle le tšewe ka mola lapeng la gage go na le boroko go a robalwa le a kgotsofala and-e jwale ke kgopela gore godimo ga tše mme a tseneng mo go tšona nke o no tsena o hlatsele tšeo di tsebang ge e ka ba gone le tše dingwe tšeo di tsebang a sa di bolelang o tsene go tšona and then se sengwe gape jwale ka ngwana mme nke o re hlalosetše gore lena jwale ka bana ba gage goba ba bangwe ba ba reng mme o a seleka ba be ba bone eng goba ba kwele eng thobela ntate ka kapa ga e gona boroko a bo gona ke tla thoma mo ya ke sa tsebe gore bona tše di kwang ke nna ba dikwa ka re nna ne ke le motho wa go pela makgweng ya mara gantši ge ke tlile ge ke tsoga ne ke tsoga ke ba botša se ke se kweleng mo bošegong okay mara ke kgone go bona re bona bako e le gore wena o boe kwa ngwara ntate ka kapa nna ke kgone gore ke robetse ke kwe di-full step tša motho di tla ke emele motho a kokote motho o la se ka kokota after
ntho eo e diragala ke re ke emetse go kokota go tle segateledi a ke tse re la se tseba segateledi go tle segateledi mo go nna se be se ngatelele nambile se ntšhirile mara ke ba tlhalosetsa fru ke re man ke kwele motho e ke re ke a lebelela mo motle motlhala a gona alright ke nyake go tseba ke tseye mokgekolo re emelele re tswe re kae alright se re tla buang re batla ba re boditse se seng sa gore neo mogala ba a robala entle e se mogala ba a robala mogala ba a robala ga botse a tsena ka mogae ba re swantse a tsentšhiwe ka mogae okay alright re tlogele so ke nao ke sa le magweng ke botse mokgekolo botse ba ba leng gona bana ba gago gore tabaši right a fihle go sestera ka le a buta ka ba botse alright ge ke boa ba re no ba di kwele re organize tabewe mara se go ngwariša ntate ka kapa a re fihle mafelelong a taba manga a fitlhe gore rena a ka no ba botsa ra kwana ra renja gore no ka nako eso a re tsentšhe mogala tate ka kapa ntho wa e diragale e tlo tsenang e tlo ba ntwa ke tlo kore mola re emetse gore santse re solve probleme go tlo thoma ye nngwe probleme ya gore ka mo gae a go nyakege go nyakega go diragala so kore ditlhakatlhakano kore go no tlhakatlhakana mogala ba gešo wa rra ka baka la gore go le jwale le ba bararo tase go ya ka wena ka pono ya gago ntwe e le lwešankeng le baka eng ga botse wa tseba nto re lešankeng mogala ba gešo ga bona re ba bararo mogolo wa ke wa mosadi ragadi ya bana baka o ne le bana ga a kgone go tšea taba ge ile mo makatša a tla e fetša le rena ba gago o tlo e fa batlogolo baka e leng bana ba gage maybe ra se e bone ka letlho la go swana a tlotla ga a sa tla ka taba ela ya rena o tla tla ka ye nngwe ya bana ba gage e thoma e popa kampherefere jwale wena le morwa rrago le ya kwana nna le morora ka re tlhwele ka moka le ya kwana kwani le ya etelana le ya founelana re hlwa ka moka gone jwale ge ke le mo re kwana go kwana nna bile o mmakaditse gone jwale ga gano namela koloi re kwana kwane e nngwe ya mafelo okay ka gare ga lena le le ba bararo go kwaneng ga lena wena wa dumela gore mmago a ka ba seleka se segologolo se se dirile gore ke be ke tle ke fitlhe ke ile ka dula fase ka botšama ka re mma eng nna ge ke ya kwa ga sester ke kwa ditaba tse di emeng ka gore wena wa loya gare ga bana ba gago ba ba tlhokofetse bana ba borena ba ba tlhokofetseng go ba le tshwanyana re gona nna ntabatše ntse go nkweša botlhoko di bolela ke ngwana mma o e leng wa gago o e leng sese yaka molato ke eng se nna ke sa se boneng se wena a se bonang a re le nna ke tsebe okay ke kwa a ntlhalošetse go yena a monaganela gore wa loya ka lebaka la gore ge go tlhagile mahu o dira dilo tse di sa lokang mokgekolo tša go swana leng ke botšišitše ka re tša go swana leng nako go tlo tsamaya sesteraka o wa cancer le ke sa le magweng o tlhokofaletše magweng mokgekolo yena na le mogae nna le yena sesteraka ne re oka ola ko magweng so a re phunyuga ge re mo phunyuga re ba begela gae re phunyugile so mokgekolo a šetse le yena a buti wa ka a ke re baneng ba lokiša re kotsi e tlhagile so a re yena o makaditše ke ge mma a lokiša ge kotsi e tlhagile ka re ke yona ntho fela e dirang gore wena o mmitše moloi a re gapa go a swanela ne swantse go no ba stele mo gae okay kana ga ba lokiša o be a dirang mokgekolo mo jarateng ebile yena mokgekolo ga mpotša a re yena na sa dire selo ne eno ba abuti wa rena o a kere o no kera ka mogae dilo tše dingwe di sa dula ga botse maybe di-chipi mola eng so ne ba le busy ka go tlina lo tse ba di beela kwa wa bona nnete bopisinyana bo boso fela
so ka re no man ntho mara se yona ntho e ka reng okay a boa gape a re se se sa mfetišeng gabotse ba re yena o na le badimo sister okay a nang le badimo go swanetše a o thwasa so ga o thwasa go swanetse gore a ke tsere ba re mokgekolo santse a o dirang a o mmulela eng ke no ba ke sena tsebo e tletšeng mara ba tla nkwešiša ba nkweša so a re no mokgekolo o ile a goga maoto go tirelela seo ka re no go fitlhelela ka re o wena wa feletsa kae a re nna ke feleditse ke ngadile ka re mara wena o dirile poso ka go ngala ne santse wena mokgekolo a goga maoto ka re nna nako nna re fitlhileng and then wena re bue fase gore tabaše nna ke a maka so ya be e le gore ke batho ba ba thomang go ngalelana o la sestera ka a sa nyako theeletša mokgekolo le mokgekolo banong ke gore go a ngalelwana ka ditaba tseo e re dula fase re rera taba tse ga go sa kgonagale no ba difokfok alright ka feletsa ke kgathile maoto go ya ko go sesteraka because nna ge ke ile kwa ke theeletša ditshele di eng and mokgekolo ena o kgona le gore nka tlogana le ena as long as lešeng ke lempontse gore o lo ile mang ke tlo palelwa so nna ke dula le ena mokgekolo se seng gape se nambile ke sa ka saita ka se ke sa tsere le sona nka se tlhagiša gala ba gešo go bona ke le so ne ke nyetše ke tere mokgekolo ke mbeile ke gae ke re na le re hlonofaditše ka ngwana re mo tlogetše le mokgekolo ba dula le bana ba sester nna re le makgweng sa go mmakatša ke ile ka tšatši le ke tla ka kara ngwana a se gona nna ne ke dula le mmage ka kara ngwana a se gona ngwana a se gona ba re ngwana ba mo isitše ga bo mmage molato ke botšiša mokgekolo wa mpotsa gore ba tsa gore ka moo a go raete o tla kwatše ngwana o le ebile o tsamaye right bophelo a bo gona ke a bona bophelo a bo gona le mosadi a gešo le ragadi a bana a go kwaniwe le matlogolo ba ka go kwaniwe go fitlhelela mo e le gore nna le mosadi la ka ra separate ke re no man ka re sa le ba bannyanenyana tsela re ne sa le telele khutše selonga se o sa khutše ka mola ga ikhutše ka mogae re tla no boa re kopana ntse re kwana re o le so a ke tsebe go tsoga ntwanyana between mosadi a gešo le batlogolo baka ba latelela mosadi ya ka kwa ba mmeta ga gabo batlogolo baka tša bophelo raya le mosadi ola ra palelana diphoso ke tše ntši ka mogare ga rena setse ke palela le ko go mo controla ke gore ka gona re nomo re tlo palelana okay gwa loka ra palelana mara ngwana ena o tseba ga bona fela e tla eng ya gona bothata ka tswela pele ka bophelo ka kera o mongwe ka tšea ka beya ka gae ra tshwana mokgatša ka ngwana monnyane ka mošia ka gae le bommo le batlogolo baka founu ya ntatelela le mmereko mosadi a gešo o mongwe go a bethwa le go a bethwa ka mo gae ge ke itla molato ebile molato nna koko eno ba difapane tsa gona le ena sa betha ko mo motlogolo waka ba re ba fapane ke re mara nke bo se ka mmeta wene nke bo emetše nna ya ba nto e le gore mosadi ke nang le ena ganya ke ge ka mo gae right ge ke tsamaya ke ya toropong ba šala ba fitlhela go mokgekolo motho wa re nyako mmona ka mo o tšee masenke o fe mošimane wa gago a mo agela kae o re dilo tše so warra mosadi o wa gago wa bobedi o ba reng o fiwe masenke o ye go dula le ena ke sa le wa gona mola senotlela yena se wa senotlela okay o le ba mo tsebela kae ba sa monyaka mogala wa gešo nna ne ba motseba ka nna nna se go dire ba motsebela kae ka re nna ke tseba ba motseba ka nna okay o ka tswela pele wa e bona so wa leo ka re okay e re ke motšee ke dule le yena ko gwa fitlha nako a re a kere ngwana mongwe gape ke rata gore bana ba ka batle gae ka re no gae ona o belegela gae a re kere ka re gae o belegela gae go njwa sa ngwariša a ba sa tsena ka jarateng ya gae ba re mosadi wa loya o epetse selo ka mo jarateng kana ke mang ke kgaitsedi le bana ba gagwe ke kgaitsedi aka jwa okay wa e bona kgaitsedi aka a ba a mpotsa ge be ka botšiwa ge e le gore nna
ke tšere skipper sa mogala ba gage ke ile se loya le mokgekolo sa sebara sa sebara Mm. bona so ge ke mankela gore taba jeso okay ye ya gore skipper Steven ke di botša ke sebara a re mona sebara gape mona ka mo mona go a nyewa ke nyaka re entle ko tomile re ke nyaka re filo tsoko nna ka mankela ka re sebara filo tsoko le nna gape nna nka se nyake tša lapa la lena a re no sebara o le ntho o mfitiše pila yeah ke timeletše ke skipper ka ba re wena o se tšere o ile o se bereka ka re o nna ne ke sa tsebe gore le rata bae mara ka ge ke tsebile ke free sebara okay wa bona ke na le lerathana net go njwela ke theogele mara ke ra tšheleta petrole re tsoko ke maketse ke tsamaile le bona ga sa nka botsiwa tabeo re buile le bona a sang batlo e thoma so ke dilo tse e leng gore nna di a ngwariša because gone jale a re sa gatelana a re sa kgona re reišana selo kore a re sa le bana ba motho mogala ba gešo gore o bolela nnete ebile especially ka mosaeteng yaka because ke sa tsebe gore mara re ke e bolele ko moe cause ke tlo nyaka thušo yeah wa bona because nna mokgekolo ke bofeijane mara o nkry-ile setse mogala ba gaga tsamaile okay wa bona so gone jale ke kgone go receiva le mantšwa ao a gore nna a se nna wa leloko okay ke receiva le mantšwa gore no sefane se pila-pila ke adimilwe ke tsamaye le mosadi wa ka ko o berekiša tse dingwe lampile ke tsone dilo tse e leng gore a go kgonagale gore ke no pretenda gore ke no kwela bohloko ka mogare so gone jwale ke kwa gore wena le morwa rrago le ya kwana na le morara ka re kwana thata mogala ba gešo bothata ga botse ke kgaitšedi bothata ke kgaitšedi because ene o bona gore nna ke kwana le morwa rraka bothata ke kgaitšedi ene yena ga na le morwa rraka o kgone go mmotsa ditaba ka nna ande morwa rraka ke re nna ra kwana wa tse gore banna ba jwa a ka se mfitlhele o no go o no mpotsa ande ke taba tse di sa lokang ke taba tse e leng gore ke a bona re tlo no lwa go ya go ile so abutia lena yena o kwana le lena ka moka ene o and kwana then le wena ko wena o sa kwaneng le kgaitšedi ene nna le kgaitšedi mogala wa gešo le mokgekolo a kgole cause nna ke goletse ka matsogong a kgaitšedi le nna a ka kgolo tšatši la ntšhentšheditšeng bothata ba kgaitšedi e no ba go thoma ge ke tloga matlala gading ke thoma go bona mašaetšana ke sa tsebe re a e amogeleng tona and then ba ga botate ga masemola ba go lebelela jwang le berekšana jwang wena le bona pe ga masemola go no šala rangwana ka mogwane rangwana ka se se ileng sa mmakatša perekišano entle perekišano a e gona mogala ke tlogelo e bja gabotse because ke ile ka re nako e ko nyala ke molata gore a nkele ditabeng a sang a dumela ke ntho ile mpontšhang gore ke ntho e mpontšhang ikgonne gore o pila-pila kwano ne e se gona go tloga kwa morago ke se nna nako e ne ešeng ke tsebe selo ne ke ile as of rangwane ke gopotse so ka tšatši leo se go diragala so okay o dumetše mara ka tšatši leo a setle ka molata a gana go tsamaya le nna a buta go ne ga gage ya buta kone le ga gage mara e no ba front opposite mo pele okay a gona some morning a gone nto a sa e boneng lo tse ka moka ba di bona and then go ya ka wena wa rra ge mokgekolo a ka robala o sa le safe a ke sa le safe a o sa le safe ke sa le safe ka se le gone jwale a ka re wa bona bana ba ka ba ka mola okay mašemo a senyegile mogala ba gešo ke tšhaba le gone o ka toga ke re ko nyaka mašemo ka go tseba gore a mabedi matšatši a ko a fetša go tla be go diagalang sestera ka o tla ba tlile ko kwa se seng ka mosadi ola ke tlo mo tlogelang ka mola o ke reng kwa moroka maobane koko
ditaišego tša gage ke go hloka boroko ka lapeng, o hlokofaletswe ke bana, o hlokofalelwa ke diphoofolo, bana ba gage ga ba kwane, morwedi ya ge o motee wa šetšeng o mo latofatša ka boloi, le bana ba kgaitšedi ke bolela ka ditlogolo tša koko ba thuša mma bona ntwa. Okay. Tate ge ke mo kwa gabotse ka tsebetše pedi ke gore kgaitšedi ya ge be ba kwana, and then ntwe e ba lwešang ke gore kgaitšedi ya ge ga a nyake monno a e ba le mosadi. Sa bobedi ke gore kgaitšedi ya ge o nyaka gore monno a dumele gore mmago bona o a loya. Jwale monno ga a tsamaišane le kgaitšedi mo ditabeng tše dintši tše e leng gore mafelelong kgaitšedi o feleletše a gapeletšega gore a be against le abuti mola. Abuti ke no se tsebe gore jwale ke nna mohlomong wena Moroka o ka ba le keletšo e kaone godimo ga ye. Abuti o hlolegile ka moraga gore Mokgalabe a robale, and then ga ke tsebe gore jwale gabotse bofejane e tla ba abuti goba bofejane e tla ba ngwana o tate ya mo tlogetšeng na. And then koko ga a kwane le ba bogadi ba gage gore go bakilweng gore mathata a mantši a hlolegile ka moraga lehu la tate, mara pele ga lehu la tate e be e no ba go kwana mola ga go kgomasetswa ka tšhepise e le ge ba sa monyake ka bogadi ba gage ba re ke Mondebele, bona ba ka se nyake ngwetši ya Mondebele. Jwale dikgang ke tsona tšewe abuti a go kgonagale gore a ka tle a re o palela ke go ya go nyaka mmereko, ka baka la gore ga a e tšwa ya go nyaka mmereko kgaitšedi o a tla o hlola morusu ka mogae e tla feleletša e dia gore le mosadi a tsamaye. And then jwale ge re ka tle ra hlohleletša abuti gore abuti a dula a se ka go nyaka mmereko, bana ba tlo bola ke tlala mosadi a mohlala. Mola e le gore abuti ke monna o swantše a bereke. Jwale ditaba ke tsona tšeo Moroka o ka tsena ngwanešo. Ga ke tsene ba ga Masemola taba tša lena ke a di kwa le di beile fa. Ga ke bontšhe taba ye nngwe ya gore ka setšo ge koko a robaletše ke molekane, ba kgetha motho wa ka šalang a fepa bana ba koko e le motho we e leng gore ko a fane ye koko a nyetšweng ka go yona. Re tšhaba tabeng ya gore go se ka be gwa ba le phošo ya gore go be le ngwana gomme e se wa fane ya gaborena. E go šetše go diragetše go ya le ka mokgosi ya moseleng, ke kwešiša abuti ebile ke kwešiša le kgakanego ya gage ebile ke kwešiša le go naganela pele ga gage. Nna ka maele a ka ke re go yena ge e le gore o bolela nnete a re ba ga Masemola ga ba mo lebelele gabotse, ga a bitše bo malome age ba mo nyakele Stene. A ke phatlalatše lapa la koko, a re fepe maikutlo mo, re lebeletše taba ye e leng gore e tlo direga ka mo lapeng le kua pele. Ke bile le taba ye nngwe ya go swana le bekeng tša go feta, bana ba babedi o buile papa ge gore ngwana ka boela ka gae ke tseba mošala lapeng e le wena o tshwenya ke badimo ba bo papa ge ba monyaka ebile bakgalabe ba bangwe ba kgoro ba re a ka setšwe ka gare ga lapa o papa ge gore jale go tlile nna ka mo papa wa ntshwenya ke tšo thuba motse wa ka gore ke boe ka gae. Ge monna a robetše koko
go no ba le diphoso tša go swana le tše di ileng di a direga wa e bona fela re swantse re di nyakele tsela ya go lokiša diphoso re ka mo gapeletša gore a dule ka gae gore re bope gore go be le kwano mara ra e bona ra e gona ene re a bona gore jwale ka ge e le bana ba motho a ba kwane ene ge dilo di ka pala koko wena o sa le gona ba dilo moraga ka monnola tša pele a re di tsebe ene ke tšona di leng botlhokwa gore di nyaka go lokišwa ke ngwana gago mara ditsela tša gage di tseba ko wena o le motswadi go feta rena nna ka maele yaka ke be ke re ga nyake Stene a godiše bana kowe re tla kwa kua pijana gore badimo ba reng mara go ne mo mosadi ya gage a kgonang go bea molao a kgonang go hwetša tšhireletšo ntle le taba tša setšo ka molao ga go dumelelege gore batho ba babedi ba dule ka lapeng le le tee le e leng gore go a lwewe ene mosadi ya gage ke ngwana motho batswadi ba gage ba ka se dumele gore a tla kgobokanelwe ke bana ba mmete go tlo fetša go tsena maphodisa go tlo tsena dipolayano ka gare ga lapa la gago maphodisa a tsena gantši jwale maphodisa gore re a emiše monno la ga a hwetše Stene and then ge e le gore ba masemola ga ba mo amogele go tla tšwa bitša ka fane ya bommage gobane re ka se mofe fane ya papa ga a se a monyala ba masemola ba mo amogela ka matsogo a mabedi gona ba masemola ge ba mo amogela taba ke ngwana o wa ka wa ngwannyana jwale koko ge e ka ba ba mmamogela ka tla tše pedi nkane ra ngwane a paletse ko wa go monyalela mosadi wa tseba gore ke eng samma a ke tsebe a senke ba nthata batho bale ba kae ba ga masemola jwale ge ba sa rate wena ba amogela bjang ola ka tla tše pedi koko ngwannyano o sogana le awa kore ke raga ke re masemola ke ra bana ba baka bao a senke ba nthata so nna ke no taba ke ye ya ka thari wa bona koko a re seken ra gone jwale ka takatso le go ya ka mokgwa wena o duma gore ka lapeng la gago go be so mara a re lebeleleng dilo tse di tlong go tla kua pele a re nyaka gore monno mola go diile le motho o mogolo go tswelele polelo gore papa ge o re a mo tsebe tšhelete a e sa le gona maatla a fedile monno ga noa ga motse mola o e leng gore o tla re ga a bona o ka re bophelo a bo gona a tšhabela mola ge bophelo bo le gona o tla no tswa dutse ka mo mara ge go ka tla lentso tšatši le lengwe la re masemola gore ngwana ka o kae ke mo tlogetseng ka gae re tlo re wa e bona gore e tlo ba bothata koko ene monno o tlo ba le bana o na le bana ene šetše a bolela taba tša go nyala mosadi o na le bana ngwana gage ko mogolo jwale wena koko go ya ka wena ka maele bo re dire jwang ka taba gago a no dula ka mo gae yena aowa ke bona emiša letsogo a ke re a dule ka gae tate Moroka thobela ke nyako botša se senyana ka mo gae a kere ke nna ke sa nyakegeng mara ke na le morwa a kere ke le tlhaloseditse gore go bile le mosadi mo ke bile le ena ra togelana and o ke monyetše so ke na le morwa o rakgadiage a re ke yena tshwanetse a dule ka mola e le morwa wa ka go bolela mang rakgadi kgaitsedi ya ka no tše tša kgaitsedi ditaba a ke nyake go di tšea kudu kgaitsedi o tlo sepela o tlo ya malapeng a batho no ge e le gore o sepetse o malapeng a batho kgaitsedi a ke nyake go bolelela kudu ka ena o malapeng a batho o swanetse a lebeleletša malapeng a batho le yena a ka se dumele gore ka kua dulang go tswe batho ba tle ba molaole ka gagage ntwe nna ke nyakang gore re e lokišeši gare ga gago le mfo wenu go swantse re nyakeng tsela gore lapa lela ka mo laphetšane go šala mang ge mokgala ba robala ngwana ge wa mafelelo wa mo iletseng ke mang re ke beye mogala ba gešo mokgekolo o tšhaba o bolela ga ke tšhabe wa tšhaba koko ke kgopela go bolela so a ke re ka nako o fetša go robala koko go bile le ngwana mafelelo wo papage e leng gore o ilela papage
o fapana le papage mojako akere amen and then le ra gore lena ge le lebeletse kua pele go ka se tle go tsoga tshele ya gore mokgalabe a re nna ngwana ka wa mafelelo ke tseba wo ga tseba koko nako nngwe mo bophelong go kaone ngwana a kwe botlhoko bo botee ba gore mme o mpeile mola a be a amogele gore ke mo ka mabaka a maso e be e se thato mme o nthatile mme o nkgodišitše ka lebaka la gore pele go tlo ba le dithulano tša sedimo amen o kiša taba ye gore a kgone go kwana le bana babo re se ke ra gapeletša go dira ntho e leng gore go sasa e tlo re palela amen wa kwešiša ge e le gore re mmitša hlaba o hlabile mang because papa ge o robetše a swane le ngwano a tlang papa ga a sa phela amen be ke nyaka nnete e tla gona mo ngwana wa e leng gore o tlile ka morago ga lehu go a šala go ne ngwana lesogana a ilela papage mmage ka lebaka la gore ke motho a feleletša a re le nna nke ke tetloše bodutu ka madimabe go atla ngwana kudu ebile a ba lesogana e no ba bothatanyana mola le mola that's why ke re ka moragong be ba e dira gore le ge o nyaka go tetloša bodutu e be motho o motee wa ga masemola amen gore ngwana a kgone go amogelega faneng ya ga masemola amen mare jale go ka hwetša e le gore o ngwetse ya masemola gomme ngwana a tlileng kwa moremi nambile e ba bothata amen e re ka rabe thobelo gape mokgalabo wa ka e no ba ngwana wa ka a rogileng ga a ne le nna le mošimane bašimane ba babedi ba ke baka yena be e le banyana ba babedi a kere wa sokofala e le wa le ngwanyana ka hloga ga ga e bereke koko nke o bušeletše polelo ya gago o reng koko a na bašimane mokgala baka mošimane wa ka wa mathomo a kere ke wa ka a kere le tlile ka ena ka lenyalong Aha. okay and then ya ba banyana ba babedi a kere ngwanyana wo re reng kwa mafelelo wa iletseng tatage ke wo a tlhokofetseng ka bolwetse ba cancer ba bolwetse ba cancer okay a ga kere go itlago a kere jale ga ge a hlokoloza mošimane o tshepile mang ka bane ngwana wa morwa wa mošimane le ena a ka no bolelela thoko ka ge e le gore mmaka ga a sa dula le warra ge o be o re makoko o tšhaba go bolela and then nkotle le ditaba ne ke nyako hlakiša taba e hlakišitšeng alright e re ke e tsene magagešo go na le phapano magareng ga ngwana wa kgomo le hlaba le ngwana wa tlang papa ga a šetše a robetše a tseba gore ke šeile mang ka gae amen go ira gore re se ke ra re tate ga a ne morwa ka mola mme a ke re be ke di tsebiša ka setho tlhompha ka setho tate o go amogetše le morwa a mo rata a amogela gore wo ke ngwana ka o a kere jwale ka morago ga owe go a belegwa makgarebe and then go fetša go belega makgarebe tate a robala ge tate a robala go a hlolega abuti jwale morwa wa tate ke first born ye koko a tlileng le yona alaka ke belegišitše ke ena gore be ke tšhaba go bolela ka matsogo a gage a ke re le yena bele a kere pele ngaka setšo ya ba ntšhantša tše dintša gaga mo tshwela-tshwela o tile ape re lešira kere o a re magoboy ngwane wa ka e tlo ba mokupi a e re abuti o tlile apere lešira abuti ntho ngwe letira o a ke tsebe gore ba e bitsa gore ke eng ntho a te thapišetša yena ka matsogo a gage a mabedi ra tswalaka ke kgotsa gore mara nako engwe ke re ka gobane ke doctor ga ne taba a te thapišetša yena mophirela ditharo a mofa e tla ba kgoši ya bopedi eng ngwano ke abuti jale ke tlaba ke tše ditlang gona jwale alright ga e le gore mogala bo mo amogetše koko ebile o mo theile leina e reng gona abuti a no tswagetše bana ba gage pleke ye e leng gore a ka tswa godiša bana a lebelela lapa la gago gobane bole ka ge o le mme le wena a ye go swara ga botse taba ratswe o nyaka a šale ka gae
jwale ka mogare ga lapa mosadi ya gagwe o bethwa wena o le gona aowa go bethwa a go ntshwenye go fitlha moo e ba ka mmalaya koko ka go bethwa go bethwa wa bona ngwanyanola ga a ka kry-a polelo le gona jwale wa ekwa moaleng ka nako ngwe ke rate tshola mare ge ke dira jwale ke ra gore ga botse jwale last born ya ge shito ba ma a kere dipolelo tso ba te ipha banyana ba apa ba feke so polelo koko o dumang gore a fiwe yona ke ya mokhutamang a tswe mo tlhagarageng ye a swane le ga ba godisa ngwana kana nna be ke dula Makgoweng mapele koko le ya motšhaba nna gore ke tswa fa polela ka motšhabi bile so o ra re koko motho o swanetse go tla ka lapeng a tla ishe bana a tla ishe betši ngwetši a bethwe and then lena le gomotse le re leswata re le mofepolela ga boa wa ntse ba gore ke motho o mojwang ka ke tlile mo ke na le bohlatse ba gore le godimo le a mpona kere le yana o a tseba gore ge nka biloga ka mokgwa mongwe jwale be ke taba ke tsetsa boloi ke re mokgwa ko loya ke sa bone alright nke ka metsotswana e mebedi nke ke tlhakelele taba ya gore Mokgalabe ratswala koko o bone monno pelegong ya gage a be a mo thekga a mo rata a mo hlakella ke bue ke tsene ka lapeng la sesi sesi ga kgalemege ke rapela go be jwang sesi ga kgalemege e be mosadi wa go hlola khutso amen wa bona moroka go ba kgaitšedi ya go hlola hlakahlakano ka gae le ba bogadi ba go tšhaba ka baka la gore o ka se phatlalatše ba geno wa tle wa kgona go phutha bona go mantšwa mangwe ira gore ga go ne ka mokgwa motho a ka hloyang ngwana mmage a be a re ga ke monyake and then a ya go rata batho ba bogadi sesi ke rata gore a gomiše maoto a tsebe gore nto ngwe le ngwe ye a e hlolang ka mola lapeng la batswadi ba gage o phiatla lapa la tatagage amen ene malapa moroka o a bona mo a šokiša a bakgekolo di-lasbon di ntšhitšwe ka gae ke dikgaitšedi banna ba tšea basadi ba bona ba tsamaya malapa a batswadi a šala a šokiša ka baka la gore ga go kgonagale gore sese a ka tla tloga ga gage a ya go tsoša lapa la Mokgalabe ene Sbar a theeleditše radio gone jwale ge e ka ba ga sa theeletša ba mmotše Sbar ga a kgaleme mosadi ya gage ene a tsebe gore ntwe mosadi ya gage a e hlola nku ya gagabo le ka moga ga gage e tla mohlagela ntwe eo ene sese a tsebe gore sentsuwe le yena a kgona go šupa mmage ka monwana a re mmage wa loya go hlolla mmage manaba mo motseng moroka gopola gore ge go nwa le nka nore ke le Maubane so ka re ka mola ga Maubane go ne noga go bolela nna ga go ne motho a ka tleng a re a ke bolela maaka mara ge go bolela ba kua ntle ba ga Maubane re kgomotše then a ke mabarebare mara ge go bolela ba ka gae mokgekolo ba tla mo tshumela ka motseng mokgekolo ba tla mmolaya batho ba senotlelo go tla tlhaga mahumola senotlelo batle ba re ke mokgekolo ba mo diela bothata so se se o swantše a tsebe gore a boele morago ene ka mokgwa a šupang mmage ka monwana gore mmage o a loya go ra gore le go sasa o ruta bana ba gage gore ba ka tle ba dira the same mo go yena a ke o belege bana ba kgona go itia moga tša malome ya bona gape moroka ge ke le so nka no be ke feta malome mara goba malome ga ka tla nyala mosadi o nna ke mo fetang ke moga tša malome tola gore nto nka e dirang so ge ke telela moga tša malome ola o monnyane go nna go ra re ke telela malome so batlogolo ba monno a ba ne hlompho ene lebaka la gore ba seke ba le hlompho ke baka la gore mmago bona a kgone go ba diša ka lerato le go ba bea tseleng ya nnete ka maele le dipolelo ene putšo ke gore baka la gore sesi o ne monna
a re no re sesi go ra re ka tlhago jwalo nna jwale monna gage yena o reng ene o eme gabotse ka ga gage nna ke a makala monna gage o reng a palela ke go kgalema bana ba gage ba telela mosadi ya sebare sa gage ebile ba kgona go mo iša diatla gona bana ba sestere ge ba kgona go iša mogatša malome a bona diatla gane yo ba basadi ba mohuta mang di-boyfriend tša bona tsona di reng ya eno ba mathata a tsamaya obane lapa la mokgekolo ne le na le mathata a mantšhi kudu mo e leng gore ge ke lebeletše lapa lela masemola le banna ba ba masemola ge ba ka se tie ya ba banna lapa le le tloa masemola a la tshwanela go dumela go buša ke mosadi monna kudu ebile ge mosadi re montšhitše a le ga gage a lebelele tša gage ene wa bona masemola mamago le yena santše a be le nnete mme santšeng a be le yona kore ge ngwana a tla iša ba bangwe mo emiše go tla ka mo gae and then a tsebe gore ka lapeng la mma re phela jwang ge ile re lebolela nnete ka mokgo le reng sesi wa letlaiša ebile o bitša mokgekolo moloi go ya ka nna ngwana ka ka ndira tšeo nna le yena re tla bolela ke wa tseleng seng ka mogaka o ka sempitše moloi wa nketela wa nyaka go tla go nkapeela wa nyaka gore ke je dijo tša gago o ka sempitše moloi wa nyaka gore bana ba gago ba tle ba nketele ke tle ke ba apeele gontse le koko o tlhokofaletše ke bana gontse le o ne le mathata a mang a bana ba e leng gore ke ba babedi ba e leng gore o mongwe o tswile le wena o šetse o nyaka go tswa la tse gore le tlo tswa ka moka la šia mokgekolo a šala ekgwa ka pelo ga re gane gore mokgekolo a ka no ba ne diphoso mara jwale ka bana ba gage ke maekarabelo a lena gore le dule fase le thušeng mokgekolo go tswa ka gare ga diphoso tša gage e se ka ba gore o ka re mokgekolo le kgatla ke ka mokgwa a leng ka seemong sa leng mo go sona pila ke sa duma le go a kerekeng no kerekeng santse o ye ko ke tla reng ntate moremi ka gobane go eme ntho engwe še ya sathane wa bona go tlhoya ke bana go lwa le bana a gona sathane efe no wa tseba koko bana ba swanetše ba tsebe magomo ka gare ga lapa re ne le magomo a re no bolela ka mokgo re nyakang a re no bea mantšu a mangwe pele ga bana a re no bolela se re se nyakang pele ga baka nto malome ka kapa go botšang ke nnete ba tla go tshuma o tla bolaya ke batho bana ba gago ba le gona go mo bolaišitše ke bona amen go ntse le abuti šo o nyaka mmereko abuti o tlo o bereka jwang ene ka mo abuti go ntse le ene o beile ngwana batho ka mola le go monyala go mo fetša a mo fetša mara ngwana batho se tša iteiwa ka awa o a ba moitii o ka le ba moiteile so ga ka re ba meitia so ba gabo ba tla ba bula case ka kua bana ba gago ba swarwa o tlo reng koko a go kgalwe ngwanyano wa ka no ga ye bogadi ga a lebeleletša bogadi ene bogadi mowe o eme gabotse bjang nna ke tsere ngwana ka wa ga faroa o eme gabotse bonna gage wa mme nna ke tsebe no tlhogo wa gage a ke tsebe no ke nagana gore wa tsere ke eng mogala ba gešo taba ya sesenya gore le e duleleng fase le e lokišeng gabotse ene ge go kgonagala ge e le gore o apala le tsebišeng ba molao gore ka mo gape re palela ke go phela ka lebaka la gore wena gone jale o ka monna gešo motho go kgwa se selo ka no mmetha ka tlelapa a wela mo gongwe a tlhaba ke tshipi a robala le o botša ba gabo le reng ke ile ya kwa molaong ke tsamaya le ena mokgekolo ke re at least ge ba se kgone phela le rena ge e be under protection order okay ra e bolela ya be o ka re ya fela mara e thomile gape that's why ke re koko o swanetše le yena a be le nnete ya gage e be aowa ya gage e be aowa gala ba gešo mo ke ya go tlatša ke mmoditše le ena ka re gabotse ntho e creata ke gore wena a o na nnete moo o ka se dule bogadi o sa llela lapa la geno o dula bua mogadi o nyaka o lebelela tša geno a ke re santse o lebelele tša mo ka re go o tlogela tša mo di a senyega and-e go ne nto nngwe malome ka kapo e boletše mo rena jale ka banna re santse re dule fase o jale ke ne mosadi monna gešo ka thoma a re wa go laola kua ga gabo ke santse ke mmotšiše ke re mara o e ya go laola ku nako o e tšeang o e ya go laola ku ka mo ga gago santse go laolema santse o lebeleletša lapa la gago o tswile ka lapeng la geno so o nyaka o tlogela tša bogadi
o tlo o laole ga geno o tlo o ye go fa molao ga geno wena go njwele ge go ka tla mosadi o mongwe a tla go fa molao ka mo o tlo dumela a ka se dume ande nto nngwe ke nyakang go go botsa monna gešo mmago ge ba re wa loya lena le bana ba gage le mo thuša jwang gobane batho ba ko le dulang a ba nyake go dula le batho ba go loya ba nyaka go dula le batho ba go phedišana so ge le le bana ba motho le bona bothata godimo ga mmago lena mara le palela ko go kry-a ditharollo tša gore mmago lena le ka mo thuša jwang ke mang a swanetseng a le thuše ka gore le kry-e ditharollo nss o swanetse a kwešiše gore mme ke mmage ebile ke kokwa bana ba gage ande nako nngwe monna gešo mo bophelong nna ke phela bophelo ba gore ke nyako phela bophelo ba gore ke tlhoke blame motho every day ke swantse ke amogele gore go ne mo ke neng diphoso tšaka ntle le gore ba re ke tlo tlhoke blame batswadi motswadi ga a ne phoso mo nyakele thušo go swana le koko ge ba re o riang a ba motšiše re mohlapiše re mo rieng a tšokoo then le boletše ka taba e nngwe ya dikgomo gape koko o tlo bola ke pelo gore dikgomo di a hwa ka sefatlhe ke lešaka le tlala mare la gago la bana le elwa ka bolona šidi di hlabana ka botšona re dirang ka tše so go ya ka lapa le la koko le go na le mathata and then mogala ba gešo wena o dula fase ge e le gore ke thereso ba ga masemola ba go amogela o ilokiše and nto nngwe ke nyakang go ilokiša go šetse motsotso mo seke wa dumela go phela ka lapeng la ga masemola mmago a sa boledišane le ba ga masemola ba sa boledišane le lena lokiša taba e ditlogolo kwanang ntwa e bušeditše batho morago e senyeditše batho ntwa e dibile batho mo bophelong taba ya gore mang a bolediše mang o te tsentšha ka gare ga lekgotla le o sa tsebeng le mo le tswang gona le mo le yang so e tswang ka moo ba ga masemola ditlogolo khukukwanang le kgoneng go ba le tšwelo pele gore ba babe ba e leng gore ba kgonne go swarelela bommago lena le kgone go tswa ka mogare ga bona ga boti mmereko santse o yo nyaka basadi ba nyaka tšhelete basadi ba nyaka tšhelete ska fora ke motho a re ke a go rata ke a go rata a e gona ye monna gešo go nyakiwa tšhaleng go tlo mmolaiša tlala ka mo a ka se dume a ka se diša mosadi o stene sela kua pele o tla tlo sefa morwago mote wena wa boela ka gae e le lebaka la goreng o šireletše mosadi wa gole nako ngwe o kry-a mosadi sa lo monnyane o mo fakela ka gare ga family o kry-e le gore mmogogiša boima a utswe ka gae wa mo godiša go sasa ke gona ka gae ka labone ke bereka ka Crobosdala ke ya leboga malome ka kapa ke leboga babogedi le batheeletši kgole le kgausi mo ba beng ba re theeleditše le bagešo ba masemola re a ba leboga re tla